السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muazzaz hazirin, kabil ehtaram, hazrot ulamaye keram, murubbiyane azam, fordanocin maa boináin ókkol, Allah taalar beintaha cúkuriya, meherbani ze Robbul Alamin aijja añárar ekkán dini mojlisor maze boibolla Allah ye añárar ekkán suzuk milai diye, toufik milai diye. Beggúnor dilor bútottu cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, ekkán ekkán waz fora, iín Allah taalar fokkóttun beci boro boro hadiya. Allah ze añárare mouka milai diye, suzuk milai diye. Waz mahfilor maze ai faron, boi faron, yián ekkán Allah taalar fokkóttun ekkán beci boro meherbani. Allah taala fottek zonor nosibor maze milai no de. Ekka gorí 100 gó sanik zodi onora uttor mikká aní so, dekíben de házar házar, cóto cóto manúic. Dinot mahfil, raitte mahfil. Maike zodi en gore, ekebare gúm zai táka foribo. Raitte mahfil, dinot mahfil. Tóile maik ekka gorí foriskar goron, noóile amanotor héyanot ói zaiboi. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, tóile waz forar maze ai faron, waz fora fúni faron, waz hoi faron, yián ekkán Allah taalar beci boro meherbani. Dan dháke, bam dháke ekka gorí lori son, eddúr rakón. Dan dháke, bam dháke, 100 gos, 100 gos, one 50 gos, 50 gos áñçi sailé, idún idún one aró 10 idún manúic faiba. Tó Allah taala beggúnore toufik milai no de. Allattún zaré fosóndo lage, Allaye taré toufik milai diyóre Kuran edde hadisor mahfilor maze nizor mulloban kimoti cómoi kurban dibolla Allaye mouka milai diye. Jihador moidanot beggúnottú zaibar nosib no. Dekíte kúb dindariyot, nekkariyot, forhezgari, kintu jihad fosóndo no gore. Illa manúic asé né náki nai ze? Abar kúb dindariyot, nekkariyot, dekíte beferesta no lage, moloi dei no fare, asé né náki nai? Abar dindariyot, nekkariyot, forhezgari dekíle uggwá tamacá hotá, kintu toblig dei no fare, asé né náki nai? Tóile matá óite loiyóre théng foijjonto cúndoijja de hazon dekíte buzurgor dhikká lagon, yián asóle buzurgi noó. Buzurgi hoó de, cúndoijja hoó de, Allah taala Kurane Kerimor modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ze jinisor muhabbot añárar kolbot rakíte hoiye, inor muhabbot zodi ibar kolbor bútore táke de óile, tóile iba asóle buzurgo, asóle cúndoijja. Etolla hoidde hudune, córil toril kúb cúndoijja, demak kúb bála, foicáye honó dháto homti nái, kintu jihad dei no fare. Jihad hoile matá gúri zaibo. Beggún thík thák asé, abar moloi dei no fare. Beggún thík thák asé, abar toblig dei no fare. Tóile in beggún nosib on, yiánor nam óilde cúndoijja. Mere muhtaram dustó buzurgó, beggún thík thák asé. Allah taala takot diye, cókti diye, kudrot diye, Allah taala manúic ibare córilor maze honó dháto homti no de. Kintu ibar dhikká manúic nizor cómoire kurban diyóre, nizor fuaindor bisána, bou fuaindor cehera, ziín sailé Allaye sodkar sowab dibo. Ín beggún felaiyóre, ibar bondú ziba asé, iba mahfilot ai boicce goi, ar bad baki iba bazaror hasar maze mobailor kuna loiyóre tíyai dekí. Tóile Allah taala ibare mahfilot aibar toufik diye, ar uggware mahfilot aibar toufik no de. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, Allattún bóle zare beci fosóndo lage, Allaye ibare nek amol goríbolla, nek amolor maze camil óibolla Allaye toufik milai de, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol. Waz fora ziyán añára rosmi waz fora banaiyí, pendel thakiyóre, maik thakiyóre, manúic kissú aibó, hoibó, fúnibo. Waz fora ziyán dahá zar, yián oñtte kamiyabi hásil óibo, oñtte dami bonibo, zeéñtte waz forattún manúice Kuran edde hádisor hotábattá fúni nizor zindigiré cúndoijjo banait faribó, tohón waz fora yián házot aibó. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol. Tula, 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 uribo, uribo. Mere muhtaram dustó buzurgó, tóile ei waz fora Allah taala hoek kisimma manúic ókkolore waz foraiyé, hoek kisimma manúic ókkolore nizor zindigiré faldaibo, abar hoek kisimma manúic ókkolore waz foraiyé nizor zindigiré faldaito no. Hono manúic bála mojlisot zaiyóre kissú cíkiyóre nizor zindigiré faldaito saádde óile, manúic íbattún tinnán amolor dorkar asé de, hoón amolor ze? Tinnán amol. Tinnán amol zodi hono manúic zodi nizor bútore zodi fit gorí faredde óile, tóile bála mojlise manúic íbare Allah taala bála mojlisor usílaye manúic íbare kamiyabir dorojat loi zaibo, alhamdulillah. Hoón ze amol? Tinnán amol. Eén hoilé sole, uggwá manúic zodi kamiyabir dorojat zaito saá, íbar nek moksód ziyán asé yían hásil goráibolla saá, tóile manúic íbar bútore tinnán amol zodi faa zadde óile, Allaye manúic íbare hámaha, hámaha, manúic íbar nek moksódor Allah taala fura goríbar bebosta gorí dibo, alhamdulillah. Yad rakíban, ek nombor. Añára beggúne sokal bela binna fozorottú bair ói nizor decót tákite kiyó zal maitto zaito, kiyó bac háitto zaito, kiyó gas háitto zaito, kiyó zalot zaito, alot zaito, gudot zaito, ferat zaito, kiyó bazarot zaito. Zibá ek ek hazor mazé bair ór, íbar ekkán moksód asé né náki nái ze? Moksód asé. Hoito gunar hazot bair ór, hoito sóabor hazot bair ór, hoito fuzi aindólla, ai ruzgar goríbolla bair ór. Tóile ze ze lainot zar, gunar hazot zar de íba gunar hazot, sóabor hazot zar de íba sóabor hazot, íbar ekkán moksód hámaha asé né náki nái ze? Añára ze edún manúic ek zagar mazé zoma óiyi, waz fora zara kayem goijjé, waz fora, ítarar ekkán moksód asé né náki nái ze? Añára zara aiccí, añárattún ekkán moksód asé né náki nái ze? Hámaha ekkán moksód asé. Ei moksód yián zodi añára hásil goitto sai de óile tinnán haz añárar bútore faa za foribó. Ere bútore ekkán hazor dolil Allah taala 1500 bosór age óite loi Kurane Kerimor modde ayat de onore siddánto dahái diye. Allah pak Robbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añára zodi nizor moksódore fura goráibolla sai de óile, nizor asoli moksód ziyán asé yían hásil goríbolla sai de óile, Allah taala formadde, añára nizor hálotore nize zotodin foijjonto faldai no fari, totodin foijjonto Allah taala añárar moksódore fura no goríbo. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala Kurane Kerimor modde esposto bhabe boyan formar, mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor musolman ókkolor fottí ekzonor dilor mazé asé de Allah, e kemfor zomin, rifujir zomin saiyóre, Arkanor zominor cehera hoóñtte sai faijjum, beggúnor zehenor mazé, monor mazé moksód asé. Allah hoódde, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Arkanor zominor bútore kissú mujahed ól toruwal dóijje, ostro dóijje, hátiyar dóijje, mere muhtaram dustó buzurgó, sóhi torika loi. Zara sóhi torika loi moidanor mazé ostro dóijje, toluwar dóijje, ei moidanor ostro wala, toluwar wala, zominor mazé tosbih sára zofedde tosbih sára wala, madrasar mazé Buhárir doros desde, Tirmizi Córifor doros desde, dora hádisor doros desde, doros wala. Zoto dhoilla nek amolor maze cámil asé de manúic ól, beggúnor monor maze, dilor maze acá asé de Allah. Buhári Córif, Muslim Córif, Tirmizi Córif, Abu Dawud Córif, Nasai Córif, Ibni Majah Córif. In beggúnor dorosor moksod óilde dusara bar keno Arkanor zominor malik boni faijjó. Mere muhtaram dustó buzurgó, tobligi wala toblig goredde, itarar moksod óilde añára nizere nize eslah óire, zatir eslah kene gorí faijjum. Zati zodi eslah ódde óile, kamiyabir rastat aiyédde óile, Allah taala zominor malik banai dibo. Toluwar dóijje de, ostoro dóijje de, itarar moksod Allah. Nizor bou fuain, bibi bacca, egana gucthí, nizor elaka beggún bad diyóre Allah. Añárar moksod óilde toluwar añçon, añárar moksod óilde ostoro añçon. Ai Allah, ostoror matainna diyóre, toluwar dar diyóre, in beggúnore estemal gorí kene Arkanor zominor malik boni faijjum. Mere muhtaram dustó buzurgó, tobligi wala tobligot, madrasa wala madrasat, imamoti wala imamotit, khotibi wala khotibit, waiz wala waizot, moidan wala moidanot, duan wala duanot, bazar wala bazarot, mere muhtaram dustó buzurgó, ze zoto dhoilla hazor maze tákibo táko, beggúnor moksod zodi ek dhoilla no ódde óile, Allah hoódde, ó Arkanor musolman ól, sára pitibir musolman ólore hétab gorí formar, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ai Allaye kafir ókkolor dilore hoóñtte fallai diyum, kafir ókkolor dilor maze hoóñtte dhor golai diyum de hoit faron né? Musolman ókkolore dekíle kafir ókkole ostoro félai diyóre dagoi de cómoiyan hoóñtte banai diyum de hoit faron né? Bodoror zuddor moto, Uhudor zuddor moto, zoto gozuwat Allar nobir amolor maze céc óiye, somosto gozuwar moto Arkanor zominor maze zedún kafer ól asé, somosto kafer ólore dilore hoóñtte norom gorí diyum de hoit faron né? Kafer ókkolor dilor maze hoóñtte dhor golai diyum de hoit faron né? Allah hoódde, ó musolman, tuáñra nizor halotore nize zetodin fallai no faro, totodin foijjonto kafer ókkolor halotore Allah fallaito no dibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, duainna wala duanor maze bebsa goribar cómot zodi añára duhar bebsa gorí de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, bazaror maze bohu bebsayi ól asé, beggún bebsayi ól háraf de no. 100 bebsayir maze 10 zone duhabazi gore de yíanolla, fura bazaror maze Allah taalar borkotottún Allah mahrum gorí felar. Ó Arkanor musolman ól, beggúnottú zehenor maze asé de Allah, añára bebsa gorí de íba bebsar maddome, sóori gorí de íba sóorir maddome, hédmot gorí de íba hédmotor maddome, toblig gorí de íba tobligor maddome, moidanor maze toluwar dóijje de íba toluwaror maddome, beggúnor monor acá Arkanor zominor keéngorí malik boni faijjum Allah. Allah hoódde, bonda, zoto amol goríba goró, zoto mehennot goríba goró, Arkanor musolman beggún zodi ekmot no óile, amolor maze Filistinor musolmanor moto zetodin ekmot wala boni no faro, Afganistanor musolmanor moto beggún ek zehen wala zetodin boni no faro, Kacmirir musolmanor moto ekmot wala zetodin boni no faro, ó duniyar musolman ól, Arkanor musolman ól, yaba bebsa gore de íba yaba bebsa gora zetodin bondo gorí no faro, suri gore de íba suri gora zetodin bondo gorí no faro, dhahati gore de íba dhahati gora zetodin bondo gorí no faro, ducmoni gore de íba ducmoni gora zetodin bondo gorí no faro, endilla duhabazi gorí bebsa gore de íba zetodin duhabazi bondo gorí no faro, ekzone arekzonore nahok zulum gore de zulum íba zetodin bondo gorí no faro, Ekzon arekzonottún tuañ gore, goribottún komota ola, komota sárattún gúc hoó diba zetodin bondo gorí no faro, gorib hoódde óile bisarore goribor uore sabai doiya yián zetodin bondo gorí no faro, Allah taala fotowa dedde, bonda, añí tuáñrare honodin zominor malik banai no diyum. Etolla ek nombor córot, mere muhtaram dustó buzurgó, onor cómoi zotodin foijjonto Allar rastar maze cómoi biyai gorók na keno, onor sókor zuti zotodin nosto gorók na keno, one zetodin mehénnot goriba goró, zotodin kucíc goriba goró, suri gorédde íba suri gorá, dhahathi gorédde íba dhahathi gorá, harami jinis feçor bútore goláidde íba harami jinis feçor bútore golá, zetodin bondo gorí no fari, Allah taalar fotowa onuzai añárar asol moksod ziyán asé yián honodin hásil gorí no faijjum. Tóile ek nombor añárar moksod onuzai zodi añárar moksodor maze foóñsibolla saidde óile, zoto miting goriba goró, zoto dol goriba goró, zoto kompani uçiba uçó, zoto injiniyar uçiba uçó, zoto boro madrasa baniba bano, zoto moktob baniba bano, zoto iskul baniba bano, zoto tobligor morkozore boro goriba goró, hodún nek amol gorer, ar hodún zodi gaza hát tákedde óile, ar hodún zodi nica hát tákedde óile, ar hodún zodi zena gorat tákedde óile, ar hodún zodi suri gorat tákedde óile, ar hodún zodi dhahathi gorat tákedde óile, Hudar kosom gorí Allah ye Arkanor zominor malik no banaibo. Yara ki gorí? Toblig wala toblig gorat zargói. Ar dada tarar dari sáda ói zargói. Halattú ki ói zargói? Sáda ói zargói. Tosbih sára loi diba sáda. Ator sáda boitte boitte ki ói zargói? Hala ói zargói. Toblig buro ói zargói. Madrasar ton furan ói zargói. Madrasar bera furan ói zargói. Madrasa walaré hoidde, "Añára tuáñra cúdu madrasa loi gori táko." Toblig walaré hoidde, "Cúdu toblig gorat táko." Jihador moidanot asé, ítara cúdu jihad gorat táko. Añára duan gorí de, ítara duan gorat táko. Manúicoré zulum gorí de, ítara zulum gorat táko. Ottacár gorí de, ítara ottacár gorat táko. Duhabazi gorí de, ítara duhabazi gorat táko. Allah ye añárar zominor malik banai dibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, ekmot, ettefak, madrasa walar zehen, ar tobligi walar zehen, moktob walar zehen, iskul walar zehen, endilla mere muhtaram dustó buzurgó. Ó bái, gura fainna no fainna? No fainna, gura fainna no fainna? No fainna, no fainna, gura fainna. Fainna. Ibar baf asé de no, na, guccá uçibo. Ze fua zibar fuaindore gar maze maro, ibar bafottú dekíle guccá uçibo, no fainna. Gura fuainde, gura fuaindore samal dibolla manúic táka foribo. Mahfil goille gura fuain aibo, gura fuaindore samal dibolla manúic táka foribo. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma bonain ókkol, tóile bekkúnor zehen zodi ekmot óile, tohón Allah taala gair koumor hálotore ki dibo ze automatically fallai dibo. Tóile ek nombor corto, añárattún, añára beggúnor zehen, beggúnor acá, beggúnor moksod ek dhoilla ówa foribo. Arkanor zomin loito saidde óile, zominor malik bointo saidde óile, añárattún añárar nizor hálotore falla foribo. Añí ziba haramor maze lifto así, haramottún añáttún firiya foribo. Ehón haramot asé, íba haramot dhufaiya asé, íbattún fusár goille hoó de ki, añáttún Arkanor zominor muhábbot asé. Hoó na naki no hoó de? Ziba haram hár 24 gónta, íba hoó de ki, añí hoçé zaiyum de? 25 Agost aile íba no hoó na de? Dhoór íba de. Eçe beggún asé. 25 Agostor maze beggún asé, ziba gaza hádde íba asé, sura hádde íba asé, ke hoó de yaba bebsa goredde íba asé, ke hoó de harami jinis feçot goladde íba asé, yaba añçadde íba asé, suri goredde, sular suri goredde raitta óile íba asé, ar ke hoó de dhahathi goredde íba asé, zulum goredde íba asé, zena goredde íba asé, beggún asé naki nai de? Beggúne ki hoó de? Añára Arkan sai, Arkan sai, Arkan sai. Allah hoó de ki Arkan sai de? Añí tuáñrar dil sai. Tuáñra Arkan só na, añí tuáñrar dil sai. Tuáñrar dil ki age accíl de yíantu fallaiyo naki no fallo? Allah kintu 1500 bosór age óiye kintu single mari diye. Allah hoi diye de, añí honodin gair koumor hálotore fallaitam no, zetukkún tuáñrar hálotore tuáñra no fallo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, moksod ziyán loi one górottu bair óiyon, onottún farar maze, murar maze zodi bañcor tara haçibolla zon de óile do lagibo naki no lagibo? Naki bañcor tara báñgi ani fare? Bañc báñgi haçi fare na? Ki lagibo? Do lagibo. To one zodi hoçé zodde dada, óde murat bañc haçi zai diya, musaiya asé, beggún asé, do ho, ibar moksod honodin hásil óibo? Íba zadde bacolla, kintu zaiyóre fúana gasór théila báñgi ana foribó náki no foribó? Ya aiyó mere muhtarom dustó buzurgó, onor moksód óilde Arkanor zominor malik bonon. Allah hoódde Arkanor zominor malik bointo saádde óile tor dilor hálotore fallaibo. Tohón Allah gair koumor dilor hálotore fallaibo. Allaye zolo ziyata proman sóho pitibir zominor mazé Allaye añáráre gótona gótaire deháiye náki no dehá? Afganistanor musolman ókkolore zominor malik banai deháiye náki no dehá ze? Ítarar mon moksódor dhoilla óiye de tola. Filistinor musolman beggúnor dilottú duwa giyé de, 68,000 foijjonto gura baccá, bura, zuan mari céc gorí félaiye duniyait. Kobor dibálla alada alada koboror bebosta nai, gorto goríyore guñá dur mare zare zendilla fare endilla félai diyé. Añára beggúne mone gorí de Filistinor manúic ki ói zaibo? Hótom ói zaibo. Na, Allah taala tarar moksód zeéñtte ek óiye, tarar yekin zeéñtte beggún ek óiye, ekmot ói giyói, estekamot zeéñtte fa giyé, Allaye Filistinor musolman ókkolore sádinotar bouta deháiye náki no dehá ze? Ya aiyó mere muhtarom dustó buzurgó, Arkanor musolman ókkolottu cíkka hásil goron dorkar, ibrot hásil goron dorkar. Itihas kúli so, Hamasor itihas kúli so, Filistinor musolmanor itihas kúli so, Afganistanor musolmanor itihas kúli so. Endilla ki hoó de, Pakistanor ar Indiyar bordaror mazkáne ze Kacmiror musolman ókkol accíl, ítara de Kacmir eddúr foijjonto azad goijjé, tarar itihas kúli so. Beggún ekmot, ettefak, ek moksód, beggún zeéñtte ek rulor uore agiyé, Allah taala tarare zominor malik banai diyé, alhamdulillah. Ya aiyó mere muhtarom dustó buzurgó, añára cúdu madrasa olare madrasat lagai no di, toblig olare tobligot lagai no di. Ítara zendilla nek amol gorer, madrasa ole zendilla bála amol gorer, toblig ole zendilla bála amol gorer, mujahid ole sóhi torikale zara moidanot laimme, ítara zendilla bála amol gorer. Añára zara duane gáte boi táki, duanor malik bonir, bazaror malik bonir, bazarot zair aiyír, dhek besite zair aiyír, ki hoó de, on cák ne mon cák besite zair aiyír, ín beggúnor moksód ek dhoilla táka foribó. Añí hon cák besir, mon cák besir, hormi hák besir, zendilla zoto dhoilla hák ókkol asé añí besir, añí hák biyari, kintu añár dilot táka foribó de, añár hálot añí keéne foriborton gorit fari, añár dilor moksód keéne hásil óibo, añí hák biyari óileyo añí honódin Allar ebadotore nifrot gorí no fari. One rikcá salai óit faro, tomtom salai óit faro, CNG salai óit faro, mujahid, mujahidor moidanor mazé toluwar dóijje, íbar moksód zendilla Arkanor zominor malik bonon, nizor nofsore mithai diyóre, zendilla zominor mazé toluwar loi tíyai zargói, zendilla tosbih sóra loi tosbih sóra loi tíyai zargói, zendilla kitab ola kitab loi tíyai giyói, añí cúdu hákor búnda loi tíyai tákile ham óibo na? Fúana masór dhula loi tíyai tákile ham óibo na? Thík asé, añí fúana mas biyari, suwari biyari, alugula biyari, bayon biyari, thayon biyari, kintu thayon biyari, yián ekkán Allar nobir sunnot, bebsá Allar nobir sunnot, kintu ei haziyanor mazé fori tákte zaiyóre, añár dilottú zodi añár moksódtan ki goillé hásil óibo de, yián zodi añí fallai no fari de óile, tóile beggúnor mon, beggúnor motamot ek dhoilla no ónor harone Allaye onore zominor malik honódin no banaibo. Etolla hoódde Allah taala, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala onor hálot, onor hálot zetodin foijjonto one no fallon, Allah taala gair koumor hálotore honódin no fallaibo. Mere muhtarom dustó buzurgó, Arkanor musolmanor zoto cesta gorok na keno, zoto fikir goribo gorok na keno, añára hodunore lagai di, hodun zodi nizor hálotore no fallai de óile, suri gorer diba, suri gorór mazé tezi zodi ódde óile, dhahañti gorer diba, dhahañti gorór mazé cokti barer de óile, endilla zena gorer diba, zenar gunor mazé cokti barer de óile, mere muhtarom dustó buzurgó, Allah taala kafer ókkolor bolabolore, kafer ókkolor coktire dine dine barai dibo, nauzubillah. Kafer ókkolor cokti homai felaibar ekmatro rasta óilde añára nizere nize boni zon goi. Hóde nizere nize bono de, nizere nize bono de endilla hono torika asé na? Ói, hoille cúndor torika hoit faro né? Añí ze age dhahañti accílam, aste aste añáttu dhahañtittú córi za foribo. Añí age sur accílam, surottú córi za foribo. Añí age zena gori accílam, zena gorottú córi za foribo. Hóde age gori diya tinare beci ói zargoi. Tóile mone goriba de Allah tuáñre Arkanor zominor tar malik banaito no. Yián tuñí lekí rakí fariba. Tuáñr femilir mazé zodi guná aró din din baredde óile, tóile buzíba de ki Allaye Arkanor zominor milkiyana, malikana ze Allah hásil gorai dibo hoiye, yián din din dur ói zargoi, kaferor cokti bari zargoi. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, Ek nombor mazé óilde añí edde onottún nizor halotoré nizottún faldai fela foribó. Age ze gunar mazé accílam, gunattún lami aza foribó. Táile Allah pak Robbul Alamin añí edde onor moksodoré Allah fura gorí dibo, alhamdulillah. Dui nombor mazé mera muhtarom dustó buzurgó, Arkanor musolman zodi zominor malik bonibolla saádde óile, asol moksod zodi hásil goríbolla saádde óile, dui nombor en ekkán gunattún basi táka foribó, ze gunaganore ulamaye keram ókkol kitab ola sobsaite dour soledde halotor mazé sobsaite beci dhoóñr guna ziyán hoó, e dhoóñr guna yíanottún añí edde onottún basi táka foribó. Ek nombor corto ki ze? Nizor halotoré nizottún ki gora foribó? Falda foribó. Dui nombor mazé soledde halotor mazé ze ziyánore dhoóñr guna hoó, e dhoóñr guna yíanottún añí edde onottún basi táka foribó. Ehón dhoóñr guna ki? Dhoóñr guna ki? Yían ekkán to zana no foribó diya. Suri no hono, tahati no hono, endilla yaba bebsa no hono, gaza hoón no hono, yaba hoón no hono, maincóre zulum gorón no hono, maincóre duha doón no hono, no. Iín ek dóronor boro boro gunar haz, kintu bortoman cómoi soledde obostár mazé sobsaite beci dhoóñr guna, ze gunagan am ói giyói, botgasór moto sáflai ói giyói, ziyán fottík góre góre, dane bane, fottík boloke boloke endilla ekkán guna, ziyán sáflai ói giyói de guna, bondo goittó saile bondo gorí no fare de endilla ekkán gunar nam óilde zenar guna. Oba kiyór guna? Zenar. Hoódde dada hoódde añí keéngorí guna gorí? Añáttu dadir ikká to saibálla suzuk no. Mera muhtarom dustó buzurgó, Allah taala insan zatir bútore en kissú háhicatore foida gorí diye, mera muhtarom dustó buzurgó. Yaba bebsa hono 100 mazé 90% maincé hono yaba bebsa gorédde no. Añí edde onor góror mazé, bolokor mazé zodi 100 gór táke de óile, 10 góre yaba bebsa gorér, ar 90 góre yaba bebsattún basi táke. Suri gorédde manúic saile, 100 góror mazé cúdu 10 zone suri gorédde asé, ar 90 góre suri no goré. Duhabazi saile mera muhtarom dustó buzurgó, fura bazaror bebsayi ókkole hono duhabazi gorédde no. Cúdu matro 100 tán duanor mazé 10 zon háraf bebsayi, háraf manúic ókkole duha bebsa gorér. Ar 90 zon bebsayi beggúne sóiyi torikale bebsa gorér. Táile mera muhtarom dustó buzurgó, sobsaite beci am ói giyé de botgasor sayar moto sáflai ói giyé de, yián hondilla guna hoit faro né, yiánor nam óilde zenar guna. Ar dadar sóke keéngorí zena goré hoit faro né, mera muhtarom dustó buzurgó. Dadaye yaba bebsa gorí no zanileyó, dadaye suri gorí no zanileyó, dadaye dahati gorí no zanileyó, dadaye manúicoré duha di no zanileyó, kintu rastattún zodi añí edde onor maa boináin ókkol zodi befordar sáñte áñçi zadde óile, íba zuan óileyó, bura óileyó, ekka gorí óre háraf nozoror sáñte saá né náki no saá? Zibáttu áñçibolla bon nái, íba yó dui tin bar engorí firi saá. Buijjó né ze? Mera muhtarom dustó buzurgó, zenar guna yiánor mazé Allah taala en ekkán takot dhúkai diye manúic ókkolor sókor bútore. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, manúic ókkolor jisimor bútore sók ziín asé, sóke zena goré, hát zuún asé, háte yó zena goré, théng zuún asé, thénge yó zena goré. والعينين زناهما النظر. Ó musolmanor maiyafua morotfua, sók ze duwa sók Allah taala edde onore hadiya diye, bokcíc diye, e dui sóke zena goré, dui sókor zenar gunar nam óilde nozor gorón, begana maiyafuaindor mikká nozor gorón, begana morotfuaindor mikká maiyafuainde nozor don. Yiáno sókor zena, hátor zena, dunú háte zena goré, mere muhtaram dustó buzurgó. وزناهما البطش, dunú háte zena goré, dunú hátor zenar gunar nam óilde háte dóronor guna, mere muhtaram dustó buzurgó. Begana maiyafuaindor gar mazé ze hát baraiyón, e hát duniyane zenar guna gorí félaiye. Hone mone goijjé de, e háte zenar guná goijjé din, hontú prokac óibo, hontú zahér óibo. Allah taala kiyamotor maçor din onor dunú hátore sakkí diya faibo, onor dunú théngore sakkí diya faibo, onor samçaye sakkí dibo. Kiyamotor maçor din bóle insane nizor samçare hoibo de, وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا. Ó samça, añí no tore sóricár tel diyóre, hórir tel diyóre, malic gorí goríyóre, hoto cúndoijja saitam, naijjol tel dholi dholiyóre cúndoijja saitam de samça. Añí tore cítkale fáçito no ditam. Tui samça ekena aziya añár birodita tui nalic dito laiggós. Samçare Allah taala awaz dibo, mere muhtaram dustó buzurgó. Samçaye awaz di hoibo de, قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Ó malik re, añí tuáñr birodita goríbolla no sai. Thénge hoibo de, ó malik, añí tuáñr birodita goríbolla no sai. Añí théngore no báñge fán, añí théngore hósoror mazé no fole fán. Tui malik añáre hodún zotona goijjós, añí tor ehsán honodin búli no faijjum. Áte hoibo de, ó malik, añí tor ehsán honodin búli no faijjum. Kintu añáttun aziya zoban kúli hotá hoó foré. Samçaye hoibo de, añí zoban kúli hotá hoiddé añár cókti loi no. Añí thénge hotá hoiddé añár cókti loi no. Añí áte hotá hoiddé añár cókti loi no. Allah taala añáre zoban kúli diyé de, añí ar tuáñr birodita nalic no diyóre no faridde. En hoiyóre mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor samçaye kiyamotor maçor din Allah onolla bisar dibo, thénge bisar dibo, áte bisar dibo. Kiyamotor maçor din zodi nizor córile zodi sakkí de dóile, banda ibá kiyamotor maçor din ar maçottún házir óiyore hári faribar ar hono suzuk nai. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, kemfor zominor bútore sobseite ze gunágan beci am ói giyói, guná yíanor nam óilde zena. Ó duniyar mord fordanocin maa boináin ól, hás goríyore maiyafuaindor somporke Allar nobi hádisor modde formar, كل عين زانية. Ó maa boináin ókkol, añí edde onore sók diye, morotfuaindore sók diye, fottí uggwá maiyafuaindor sók, fottí uggwá morotfuaindor sóke bóle zena gore. Allar nobi hádisor modde formar, والمرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا، يعني زانية. Maiyafuainde zeéñtte górottún bair óibar somot de mere muhtaram dustó buzurgó, notún notún fucák findiyóre, tight fit fucák findiyóre górottún bair óibo mere muhtaram dustó buzurgó. Añí edde one górottún bair óibar somot de cúndoijja jinis diyóre, sazai maziyóre, kúcbu uçé de jinis gaar mazé, matár mazé, uñçor mazé, mukor mazé diyóre bair ói. Allar nobi formar, maiyafua ibár kúcbu faiyóre hono morotfua zodi ibár mikká saiyóre gunár nozor diye dóile, Allar nobi formar de, e maiyafua ibá yó zena gorí maiyafua. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hádis onuzai duniyar mazé bóle só kisimma manúic guná, só kisimma maiyafuain gunágar maiyafua. Hó kisim ze? Só kisimma maiyafuain beci dhoóñr dhoóñr gunágar maiyafuain. Aziya somazor mazé ze gunár mazé morotfuain ól camil ór, añí edde onor fordanocin maa boináin ókkolore zodi kontrolot rakítam, e só kisimor bútottu zodi barai rakítam, basai rakítam, añárar maiyafuaindor harone somazor hoicca fuaindottún sókor zena no óito. Só kisimma maiyafuain, naforman maiyafuain, gunágar maiyafuain, mere muhtaram dustó buzurgó, zena yián zehetu beci boro guná, somazor mazé zena yián am ói giyói, beci dhoóñr guná, botgasor sayar moto saflai ói giyói. E guná yiánottún zodi añára basi táki fari dóile, Allah taala añárare asol moksod foijjonto foóñsibar suzuk gorí dibo. Zena yián hontú aiyé de hoit karone, añí edde onor só kisimma maa boináin ókkolottún bóle zenar guná camil ó, nauzubillah. Ek nombor mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor ói somosto maiyafuain, ze somosto maiyafuainde ehsanor kúñça de, ehsan jitlaane wali aurat, ze maiyafuainde ehsanor kúñça dibo, zamaire ehsanor kúñça dibo. Kissú maiyafuain asé de zamai fagol wala, zamaire muhabbot gore de maiyafuain góror mazé asé. Zamai zodi biyaraimma ói de óile, ór gorottún, bor gorottún zaiyóre, báiyaindóttun fota dóri fare, bafor fot dóri fare, mar fot dóri fare. Báiyain bidec táke de óile tarar hañsé fonor maiddome hotá hoiyóre, nizor zamaire sazaibolla beggún aniyóre góror mazé thalane náki no thala? Zamai zodi biyaraimma ói de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, bor górot zaiyóre zamaille sikissar horosor bebosta gorer náki no gore? Góror mazé zor gorer de óile, sani nosto ói giyé de óile, bor górot zaiyóre za asé ta aniyóre góror thoni dene náki no de? Endilla somazor mazé beci beci nekkar maiyafuain ókkol asé, ó fordanocin ma boinain ókkol. One zamair 1 bosór no, 50 bosór foijjonto hédmot goijjó. Arek din na onor zobanottún zodi en uggwá cobdo bair goijjó de óile, "Ó cami, añí tuáñre añár hayat zetodin asé, etodin foijjonto, goto 20 bosór, 30 bosór foijjonto añáre bor gorottún ani ani hábailam, aziya ken tui añár naformani goror?" En hoiyóre zodi age goijjé de, ehsan goijjé de, meherbani goijjé de, bor gorottún ani ani hábaiye de, báiyaindóttun magi kuzi ani ani hábaiye de, in zobanottún bair gorí zodi kúñça di de óile, Allar nobir hadis onuzai maiyafua ibar 30 bosóror amol in beggún borbad ói giyói. Allah taala Kuran Kerimor modde formar, يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Ó fordanocin ma boinain ókkol, cúdu maiyafuainde ehsanor kúñça de de no, morotfuainde hono hono somoi bouwore ehsanor kúñça de, nizor fuaindore ehsanor kúñça de, nizor babbáindore ehsanor kúñça de. Añí toré no honikka no de de halotor mazé 10,000 tiañ dóri diyóre toré fallilam de. Ó cúñço báiyain ókkol, añár baf moronor fore añí tuáñrare hodún hosto goríyore lalon falon goijjí de, boro banaiyí de. Aziya ká tuáñra, tuáñra beggúne miliyóre naformani goror. En cobdo zodi zobanottún bair gorí cúñço báiyaindore hédmot goijjó de inor kúñça de de óile, Allah taala Kuran Kerimor modde formar, tuáñrar amolnama in beggún nosto ói giyói. Keéngorí nosto ói giyói, mere muhtaram dustó buzurgó? Allah Kuran Kerimor modde dolil der, فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا. Ó fordanocin ma boinain ókkol, zamaire hédmot goijjó de in sodkar suwab faiyó, zamaire hok diyó de in sodkar suwab faiyó. Ó morotfuain ókkol, bouwore hédmot goijjó de, biyaraimma halotor mazé sikissá goijjó de in sodkar suwab faiyó. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boinain ókkol, one zamaire matá sibi diyó de, zamair théng sibi diyó de in beggún sodkar suwab faiyó. Onor bor gorottú ani hábaiye de in beggún sodkar suwab faiyó. Zamaire sikissá horosor bebosta goijjó de in sodkar suwab faiyó. One kúñça donor harone onor sodkar suwab in keéngorí batel ói giyé de, hondilla gorí batel ói giyé de zano né? Allah taala Kuran Kerimor modde dolil der, mere muhtaram dustó buzurgó. Tel tella uggwá fattór zodi sorar mazé fori táke de óile, e fattór ibar mazé zodi hono harone faní aiyóre zodi kissú balu zomai de óile, ret balu zodi zomi táke de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, ó Arkanor zominottún aró era accíla de musolman ókkol, rifujir zominor mazé, Abiccor mazé, hala faáror uçáottún faár far óiyore, hoto sora far óiyore, onora Bangladecor zominor mikká théng baraiyó de, hoto sorar mazé hoto cúndor cúndor fattór dehá giyé né náki no dé? Cúndor cúndor tel tella fattór ókkolor mazé hono harone zodi dum balu aiyóre, ret balu aiyóre zomme de óile, abar zodi zor batace zodi faní zodi sorattún soler de óile, e solar faní inor thelane fattór ibattún zodi balu in zodi sorai felaiyóre zodi fattór gore endilla tel tela banai raikké de óile, ar fattór ibar bútore, fattór ibar uore zendilla balu no tákibo, balu sára tel tella fattór boni zaibo. Yá, yó mere muhtaram dustó buzurgó, añí done ehsan goronor fore zodi kúñça di de óile, añí donor ze amol goríyore idún sodkar suwabor malik bonnilam, e sodkar suwab in beggún ekkán no táke fán beggún dóngco ói zaibo. Fanír thelane zendilla fattór ibar uore balu accíl in beggún zaiyóre abar ki boni giyói? Sada fattór boni giyói, tel tella fattór boni giyói. Yá, yó, e dóro zodi hono ekkán jinis hábai baade, luwai baade, gorí baade, ekzone arekzone zodi kúñça di de óile, Allar Kuranor fotowa onuzai, hoóde manúic íbar sóabor thalin beggún sada fattoror moto, ekkán uddú sóab no tákibo, zendilla ekkán uddú bála no táke, endilla ekkán uddú sóab no táke fán, ekebare beggún batel ói zaibo, hoóde nauzubillah. Etolla ek nombor gunagar maiyafua, aññí donor góror bútore asé, ze maiyafua hotáye hotáye zamaire kuñça de, ze maiyafua hotáye hotáye hóor hórire kuñça de, ze maiyafua hotáye hotáye maa babare kuñça de, e maiyafua íba bóle beci dhoóñr gunagar maiyafua. Hoóde kuñça dile keén óibo? Kintu zenar guna keéne baáriye? Zamai zodi boure zodi bar bar, bar bar zodi hoóire kuñça dedde óile, arek dinne zodi uggúa roón nombor goille de óile, roón nomboror mukó maiyafuar abas fúna giyé. Te maiyafuar abas fúna giyé, maiyafua hoódde añí biyata noó, abiyata uggúa maiyafua. Te ehón maiyafua hoódde ki, añí uggúa cúndor mikká zamai saidde óile, faidde óile biya goijjum. Ite hoódde añí biyata thík asé, añár góror mazé aziya 14 bosór foijjonto zibon salaidde, hoóin, añár dilor mazé cánti aiyé de endilla gorí honekkán rait añí góror mazé gúm zai no fari. En hoódde óile maiyafua ziba, íballa roón nomboror mazé hotá hoór. Íba en hoibo náki no hoibo ya? Záñça furonor bari. Maiyafuain kendilla behaya óit fare. En ken ki óit fare? Zamair naformani gorit fare. Añára zodi honó góror zodi zamair bour, ki zamair bou boni faijjé de óile, Allar loi wada gorí de, zamair dilor mazé honódin hocco no dibo. En hoiyé de óile, morotfuaye mobailor mazé thiañ bóri óileyo, íbare bóri diya bólileyo, íballa hotá hoibo náki no hoibo? Zenar rasta kúille no diya? Maiyafuaye hésanor kuñça donor harone zamair dilor mazé ekkán dakka aiccé. Tóile morotfuattún bar mikká sok zar né náki no zar ya? Maiyafua íba to beggín dahá diyat asé, góror mazé zaite córom lage mane, íbar bourot zaile córom lage mane, cúdu kuñça diyat asé. En hoite hoite morotfuattú maiyafuar foti niforot aiyóre, bar mikká nozor zaibo náki no zaibo de? Bar mikká nozor zon mani neka sára zedún hotá hoó beggín zenar guna né? Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ói maiyafua beci kobira guna goróiya maiyafua, maiyafua beci zena kuri maiyafua. Ze maiyafua nizor cámir dilor mazé ehsan goijjé de inor kuñça diyóre hocco de. Allah hoódde, "لا تبطلوا أعمالكم بالمن." Kuñça diyóre, hoódde tuáñr sodkar amol zin sóab faila, inor tuñí ki no goijjó, batel no goijjó. Kuñça dedde óile, Allar nobi hadisor modde formar, "لا يدخل الجنة خب ولا بخيل ولا منان." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tin kisimma manúc honodin age age jonnotot goli faitto no. Ere bútore ek kisimma óilde al mannan. Ze maiyafuainde kuñça dibo, ze morotfuainde kuñça dibo, ze honó uggúa insan musolmanor maiyafua morotfua ehsan goijjé de yíanor kuñça dibo, Allah taala maiyafua óile ók, morotfua óile ók, íbare age age honodin jonnotot golito no dibo. Etolla hoódde, só kisimma maiyafuain, jahannomi maiyafuain, háram maiyafuain, gunagar maiyafuain. Ere bútore ek kisimma maiyafuain, ze maiyafua ki de beci beci? Kuñça de. Abar ki de? Kuñça de, kuñça de. Ek kisimma faiyó né ze, só kisimottu ho kisim giyói? Ek kisim giyói. Erfore dui nombor mere muhtaram dustó buzurgó, ze maiyafua nizor sulore kúla rakiyóre forfurucfuaindore cúndoijja dahaibo. Ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfua, one zodi biya cádi goijjó de óile, onor bibire sekin goron onor zimmadari. Onor bibi sulin hoçé raké, sulin ki zoma rakiyóre, sanasur edde thaim miça besito aile, endilla badam bada besito aiyédde óile, ful kaça besito aiyédde óile, ítara góror mazé bacca gúm giyé de óile, kesa gúmottún taniyóre, kissú maiyafuainde fulor sara aníbolla, endilla ham ful aníbolla, matár keça aníbolla, nizor matár sulinore befordar sáñte górottu bair gorí der náki no de? Ó fordanocin maa boináin ól, insanor jisimor mazé zedún jinis asé, ín moribar age, haçibar age, sáçibar age, zendilla izzot wala, haçonor fore, sáçonor fore endilla izzot wala. Insan hode íba moribar age zendilla izzot wala, moronor fore endilla izzot wala de etolla. Aññí done mara zonor fore, sairjone sairda ottún hañdot loire, izzot ehteramor sáñte jonozar maçor mazé loi zar náki no loi za? Er fore jonozar nomaz céc goronor fore, sairjone sair hañdor mazé loire, mere muhtaram dustó buzurgó, Abar añárar murda ínoré kobor foijjonto loi zaiyóre, cúde ek biyot meçir bútore no, ek hát meçir bútore no, 3.5 hát meçir bútore, mur goríyore meçir bútore, íbare ehteramor sáñte koboror mazé dafon diya fore né náki no fore? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, insán moronor age zendilla dami, moronor fore endilla kimoti. Etolla Allar nobir hadis onuzai, Kurane Kerimor ayat onuzai, insán íba moronor fore endilla dami de etolla, íbare ehteramor sáñte koboror bútore golai diba. Kura moille, añc moille zendilla behteram ói zagói, ciyalore hábai di, kuñirore hábai di, insán morodde óile duniyar hono januare lon no fán, sañçal diyóre sokto goríyore ekka meçir bútore dafon gorai diyo. Ya ayyuhal muhtaram dustó buzurgó, insánor matá óite loiyóre théng foijjonto fottí ekkán jinisor kodor asé, somman asé. Ó fordanocin maa boináin ól, Allar nobir hadis onuzai one zodi átottún, oñlottún zodi nok háitto de óile, Allar nobi formadde, matár sul háitto de óile, matár sulín kusai loiyóre, endilla oñlor nokín kusai loiyóre, meçir bútore dafon gorai di félaiyo. Kiyá? Insánor jisimor mazé zetodin baijja accíl sul, laiggá accíl nok, iín yá zendilla dami accíl, kimoti ola accíl, hoto sáñçi baade, háñçi baade endilla kimoti ola, subhanallah. Etolla hoódde, añárar bura buri ókkole en hoitó de yá, hoto ratiya matá no asúijjo, ratiya nok no háçiyo, ratiya sul no háçiyo, en hoilé añára hodúne ki hoó, hodún bedati hotá ri, en no hoó. Ei hodún Kuran hadisot asé na? Kuran hadisot asé. Kuran hadisot hoçé asé de hoitó faro né? Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame insánor jisimor mazé ziín laiggá táke, samça zodi zori giyé de óile utaiyóre samça ekkán tuli félaiyo. Samça yían insánor gaar mazé laiggá accíl de zendilla kimoti ola accíl. Nok ekkán, nok háçoile háçi félaiyo. Yían one háçibar age zendilla izzot ola accíl, yíanoré dúiyo, cúndor gorí uzu banai, hotóbar dúiyo. Sulín hotóbar cída maijjó, bákka cída maijjó, dháikka cída maijjó, tel diyóre zotona goijjó. Zendilla kimoti ola accíl. ولقد كرمنا بني آدم or ayator bútore insánor matá óite loiyóre théng foijjonto, لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم or ayator bútore insánor matá óite loiyóre théng foijjonto fottí ekkán jinisor kimot asé, háçibar age zendilla kimot, háçonor fore endilla kimoti. Hoto one zodi ratiya zodi nok háçon de óile, Allar nobir hadis onuzai nokínoré meçir bútore dafon goron zodi mustahab de óile, tóile one ratiya zodi nok háitton de óile, nok yían thác gorí hoikká ki zanibar no né? Ratiya sul háitton de óile, sul yían hoikká hoikká zar, one zaniban? Tói loiyóre meçir bútore golai dibolla thaim hoçé faibo no né? Etolla bura buri ókkole hoó de, ratiya loito hoctó óibo de etolla, tuaito hoctó óibo de etolla. Insánor jisimor hár ekkán jinisor kimot asé, dam asé. Etolla hoó de, tuñí ratiya nok no háitto, tuai no faiba. Meçir bútore golai di Allar nobir sunnot onuzai mustahabi amolor sóab loibolla, inor dafon goraibolla tui ratiya tuai no faibi. Etolla hoó de, ratiya ki no háçis? No háçis. Kuran hadisot asé né, faiyo né yá? Sai, bura burir hotá kura guan faibo sai. Beggín kura gu no. Eçé hodún dami asé. Etolla beggúnore cétte kura gu no hoiban. Bura burir bout hotá Kuran hadis loi mil asé. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hadisor mazé formar, dui nombor maiyafuaindor bútore gunagar maiyafua, zenakuri maiyafua honnúa hoitó faro né? Allah taala musolmanor maiyafuaindor ekkán cúndoijja barai diye sul diyóre, morotfuaindor cúndoijja barai diye dari diyóre. زينة النساء الشعر وزينة الرجال اللحية. Morotfuaindor cúndoijja óilde dari, mera muhtaram dustó buzurgó. Ar maiyafuaindor cúndoijja óilde sul, mera muhtaram dustó buzurgó. Allaye hodún cúndoijja sul banai diye, ze maiyafuaindor sul lamba, sul hala, sisim mora. Allah taala maiyafuain ibinor bútore bóle segare furai diye, alhamdulillah. Zar sul cúndor, zar sul lamba, zar sul hala, Allah taala ibare bóle hoekkán cúndoijja barai diye, alhamdulillah. En en duniyar mazé manúic ókkol asé, maiyafuar sulor kalar deki foijjonto morotfuaindottún cáhawotor nozore, muhabbotor nozore saani aiyé. Etolla hoódde, ó maiyafua, one beforda óire sul forfuruc fuaindore no deháiyo. Onor cúndoijja ín cúdu onor zamailla, Onor zamai baade bakka cita mariyóre, sulor maze tel diyóre, jijik mijik zole fán goriyóre, onor solin forfuruc fuaindóre no daháiyo. One zodi forfuruc fuaindóre, begana morot fuaindóre sul dahái dóile, Allar nobir hadis onuzai, kiyamotor maçor din sulin beggún ekkán ekkán gusto sóho onor matattún jahannamor feresta ókkole hári loi félaibo. Ó duniyar musolmanor maiyafuain ól, kiyamotor maçor din bóle kissú maiyafuain thaku matá tíyaibo, matar maze gusto yó no tákibo, malagan dahá zaibo. Ekzon arekzonottún fusár loibo, maiyafua, tor matar maze gusto accíl, hoto cúndori maiyafua accíl, tor sul saibolla bóli faijja thiya fool ói zaito goi. Tui none rastar maze maince deké fán, gaçar duare aiyóre, fordattún mata bani elai diyóre, nizor zamai baade forfuruc fuaindóre matar sulor cúndoijja dahái di. Aijja tor matar maze gusto nai, añddi gan loi kella tíyayor. Maiyafua sokor faní félai félai bóle hoibo de, ó duniyar musolman ól, añáttun sul accíl, cúndoijja sul accíl, e sul diyóre manúicoré cúndoijja daháitam, añár zamai baade forfuruc fuaindóre matar sulor cúndoijja daháitam. Hétolla Allah taala kiyamotor maçor dine jahannamor feresta niyukto gorí diye, thík gorí diye, ze jahannamor feresta sul beggún tainne de no, añí maiyafuar matar maze zorof lage fán, ekkán ekkán sul tainne de, cúdu sul aiccé de no. Sulor fuare, sulor gujjar maze gusto asé de, gusto foijjonto tani tani hári félai. Etolla mere muhtaram dusto buzurgo, añí edde onor matar maze zodi sada sul dahá za de óile, ó fordanocin ma boinain ól, añí edde one zodi otú añár matar maze sada sul asé de sulgan loi félan hoó de óile, nanaye zodi natire hoó de óile, dadaye zodi natire hoó de óile, ó nati, añár sada sul dahá za de, sada sulgan ekká tani loi félo. Natiye than maribar somot zodi keñsa sul zodi átor maze berai surai aiyar goijjé óile, añí edde one ekka ekka duk fai né naki beci duk fai hoó? Ekka gorí duniyar zominor maze keñsa sul dóriyóre than mare de óile hondilla duk fai, mere muhtaram dusto buzurgo? Naite zodi duanor maze nafite zodi sul háribar somot zodi keñsi zodi búta de óile, keñsir buskar maze zodi uggúa sulor buska zodi goliyóre than foijjé de óile, ekka ekka duk fai né naki beci duk fai, mere muhtaram dusto buzurgo? Kiyamotor maçor din ekkán ekkán sul zodi, ó ma boinain ól, onorar matattú zodi ekkán ekkán sul hári félar de óile, kiyamotor maçor din zodi cúdu malagan loi tíya gorer de óile, matar maze gusto no táke de óile, onottún aró bejjite maiyafua kiyamotor maçor maze ar hon no tákibo. Cúdu matar maze sul no rakíbo de no, mere muhtaram dusto buzurgo. Onor matar sulor cúndoijja daháiyo, onor cehárar cúndoijja daháiyo. Ziyán ziyán forfuruc fuaindóre cúndoijja daháiyo, yíantu yíantu borki golai diyóre, Allah taala onore jahannamor feresta diyóre, borki golai diyóre, gusto ín beggún tani loi félaibo. Etolla hoódde dui nombor gunágar maiyafua, zenakuri maiyafua, ze maiyafuaye somazor maze solafira goribar somot zamai baade oinno kiyóre zodi sulor cúndoijja dahái de óile, e maiyafua íba beci dhoóñr zenakuri maiyafua. Só kisim ottu ho kisim ki diya? Dui kisim ki? Ek nombor ki ze? Há? Kúñça doiya, kúñça doiya. Ehsán goijjé de yián, ehsán ziti loiya. Ehsánor bodola loiya, ehsánor kúñça doiya. Dui nombor maze ki de? Sul daháiya, forfuruc fuaindóre sulor cúndoijja daháiya. Erfore tin nombor maze formar, mere muhtaram dusto buzurgo, fordanocin ma boinain ól. Tin nombor maze óilde bela zorurot górottún bair óiye de maiyafua, cámir ejazot sára, zorurot sára. Górottún aiyé de onor bibi ain de, one zette ofisot zo, one zette madrasat zo, one zette tobligot zo, one zette haz goitto zo, sóorit zo, onor bibi zodi górottún bela ejazot, bela zorurot zodi górottún, ek górottún arek górot zadde óile, mere muhtaram dusto buzurgo, Allar nobir hadis onuzai, e maiyafua íba beci dhoóñr zenakuri maiyafua. Ó fordanocin ma boinain ól, onore Allar nobi zenakuri maiyafua hoi, íba cúço cóbdo no, íba beci boro cóbdo. One zamair ejazot sára, zorurot sára górottún zodi bair óiye de óile, hono hono somoi zamai no tákileyo beci zorurot óiye de óile górottún bair óibar ejazot asé. Ó fordanocin ma boináin ól, duniyar 60 bosór, 70 bosór zindigir mazé nizor zamair ejazot sára onor zamai ektu aite deri ódde, one burha gat di arek górot zodde, one zabi sommaze hoicca fuainde faijja manúic óle, one aitto laiggón de, añçar cúndoijjo saire naki no sa. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, ze maiyafuar añçar mikká boro boro fuaindottu nozor giyé, ze maiyafua bela zorurot górottún bair óiye, for furuc fuaindor nozor íbar mikká giyé, morot fuaindor zenar guná lekíbar age age, e maiyafuare age zena gorí maiyafua hoiyóre feresta ókkole nam lekí felaibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, tin nombor mazé bela zorurot górottún camir ejazot sára ze maiyafua górottún bair óibo, Allar nobir hadis onuzai e maiyafua íba beci dhoóñr gunagari maiyafua. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, Hazrote Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu ta'ala anha formar, Hazrote Abu Huraira rodiyallahu ta'ala anhu ye boyan goijje, maiyafuain zun asé, ín beggún bole forda. المرأة عورة, maiyafuar matá óite loiyóre theng foijjonto forda. فإذا خرجت استشرفها الشيطان. Maiyafua górottún zeéñtte bair óibo, mere muhtaram dosto buzurgo, maiyafua bair ónor fuare fuare cóitane bole maiyafua íbare rahabari gore, nauzubillah. Aññí edde onor rahabar zodi háraf ódde óile, aññí edde onore thani thani háraf rastat no loi zaibo né? Rahabar zodi bála ódde óile, aññí edde onore thani thani mosjidor mazé, madrasa belal, mosjide belalor mazé zaiyóre no dhukaibo né? إذا كان الغراب دليل قوم سآتيهم إلى بيت الخلاء. Aññí edde onor zimmadar, aññí edde onor lidar zodi hawá ódde óile, mere muhtaram dosto buzurgo, aññí edde onor komotawala manúic zodi, zimmadar zodi hawá bonedde óile, hawaye manúicor cíkkar mazé hono jinis, hosora jinis no gusare, hono jinis, hosora jinis no façe. Hawar ham óile hosora jinis ódde óile, bála jinis ódde óile, jinis yíanore than di diyóre, hosorar mikká loi zaiyóre, há cúru dóre. Hawaye zendilla than di diyóre, leftinor garar mikká loi za, najayez torikar mikká loi za, bañc ói giyé de jinisor mikká loi za, nalar mikká loi zaiyóre há. Aññí edde onor zimmadar zodi najayez torika loiyóre solafira goredde óile, aññí edde onor rahabar zodi hóraf ódde óile, rahabare thani thaniyóre, aññí edde onore fehánar rastar mikká no loi zaibo né? Yá zodi, mere muhtaram dosto buzurgo, maiyafua górottún bair óibar fuare fuare zodi استشرفها الشيطان, cóitane zodi pradánno fadde óile, cóitane zodi rahabaritto goríbolla takot miledde óile, cóitane rahabari goríyore maiyafua íbare honodin gunáttun basi táito no dibo. Etolla cóitan bole dinor belai bák óiyore kissú cóitan beci takotwar bone. Cóitan bák óiyore takotwar boniyore azir na zeéñtte azir de tui ki goijjós, ki goijjós? Eçe hoi kisimma cóitan beci powerful ola bone, beci fulfa. Ere bútore sobsaite beci boro fulfa de, ze cóitane talebe elom ólor fonna foitte zaito no de. Rastat tuáñr de asé, mazé kélaite kélaite gara uggwá mazé cukkút gorí theng golai diyóre bizi giyói, ita to hoçé zaga foijje, abar górot zaga foijje. Tóile cóitanor boro hoó de toriyan beci first class ham óiye de. Uggwá foróinna uggwá fonna foitte zaito de, ite lagatar 2 din bór fonna foitte de. Itare keén tui abar góror mazé biza fura óire górot duwai diyo jesa. Yián sobsaite beci first class ham. Erfore third class ham. 2 nombor óilde, ze somosto cóitane maiyafuaindóre górottu niyalaiyóre rastar mazé añçai dit fare, 2 nomboror mazé bóle cóitan íba fulfa. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, Tirmizi Corifor hadis onuzai, fottí uggwá maiyafuaindór matá óite loiyóre theng foijjonto sodor. فإذا خرجت استشرفها الشيطان. Cóitane maiyafua górottu bair óne sai táke, mere muhtaram dosto buzurgo. Maiyafua górottún bair óibar fuare fuare ar duniyar hono manúicore rahabaritto goitto no de. Cóitane maiyafua íbar rahabari gora cúru gorí de. Ebar hoó mere muhtaram dosto buzurgo, zibar nizor zamair ejazot sára, camir ejazot sára bela zorurot górottún bair óiye, Maiyafua íba cóitanor fáñdottún honódin basi faribó né, ekká hoó na yá. Etolla hoódde, ze maiyafua górottún endilla zamair ejazot sára, zorurot sára kodom maribó, hoódde maiyafua íba zena gorí maiyafua, nauzubillah. Hó kisím giyé diya? Ek nombor, ehsánor kúñça dóiya, dui nombor, sul dahóiya, sulor cúndoijjo dahóiya, tin nombor, bela zorurot górottún bair óiya, cámir ejazot sára górottún bair óiya, erfore sair nombor mazé زبان تیزوالی عورتی. Ó fordanocin maa boináin ól, Allah taala onore ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. Allah taala onore ekkán zibba diye, duiyan uth diye, e zoban dara en honó tezi hotá bair no goriba, ze tezi hotár harone cámir mon hóraf ó, cámittún onor tez zobani ar bordac no óire, bar kule zenar rastar mazé camil óito mone hoó, endilla tez zobanittún hefazot tákiba. Mere muhtarom dusto buzurgo, one zodi manúcor góre góre zodi cámir ejazot sára kodom dódde óile, ar uggwá furucfuattún onor mikká nozor zadde óile, onottún ítar mikká nozor zadde óile, ó maiyafuain ól, monot rakíba, one areggwá morotfuaindor mikká muhábbot felonor fore fore Allah taala onor cámir muhábbot ziyán asé, yían aste aste homai di felaibo. Erfor onor cámiye dusra uggwá maiyafuar loire mobailor mazé hotá hoó cúru goribo. Yá mere muhtarom dusto buzurgo, ó fordanocin maa boináin ól, onor zoban zodi tez ódde óile, onor zobanor harone zodi onor cámiye hosto fadde óile, Allah taala Kurane Kerimor modde formar, ولا تبطلوا أعمالكم، يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Onor zoban darazir harone zamair zodi dilor mazé hosto fai de óile, Allar nobi formar, من آذى مسلما فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله. Allar nobi formar de, ó maiyafua, tor zoban hóraf óiye de yíanor harone tor cámir dilor mazé hosto diyé de no. Añí nobi Muhammadur Rosulullar dilor mazé hosto diyé de no, nauzubillah. Añí Muhammadur Rosulullar dilor mazé hosto fai de no. Soyong Allah taala tui maiyafuar fore naraz ói giyé, nauzubillah. Taile mere muhtarom dusto buzurgo, maiyafua zodi cámir kolbor mazé zodi zoban darazir harone hosto diyé de óile, cámiye zodi areggwá maiyafuar mobailor mazé kontho fúinne de óile, foila sátor mazé hoibo de, añí 18 bosór zibon hárai de, ó maiyafua, tuáñr mikká modur zindigi, modur zoban, añár bouttún 30 bosór foijjonto honodin no fai. Foila sátor mazé maiyafuare zobanottún yían fúnonor harone areggwá maiyafuar awaz mobailor mazé fúnonor fore fore zamai hotá yían bair goribo náki no goribo? Kiyá? Maiyafuattú fet fura hono ma, morotfuaindore kengori hosto de, añí tam buli añár zoban yían di honodin onore hosto no diyum. En hoiyóre morotfua íbar muhábbot kolbot golaibolla. Ebar ítara ítara zodi hotá hoi faijje de óile, aste aste morotfua íba zenar mazé cámil ór no ze, har harone cámil ór, bouwor harone cámil ór. Etolla hoó de كل عين زانية. Fottí uggwá soke zena gore, maiyafuar harone yó. Morotfua zodi sok zena gore de óile, yíanor daiboddo maiyafua óibo. Etolla zoban tezir harone Allah taala Kurane Kerimor modde formar, morotfuar dilor mazé hosto diyé de etolla, يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Ó musolmanor maiyafua morotfua, arekzonor dilor mazé hosto diyóre tor amolore tui borbad no gorí. Añárar bibiyainde hotá ekkán zamaiye hoile bouwottu duiyan hoó. Noóile ki hoó de, córil thánda no. Ehón solodde zomanar mazé maiyafuar hálot ek dhoilla, morotfuar hálot ek dhoilla. Duní zonor hálot zeto sodor bodor ói giyói, tóile tará duní zonor dormiyanor mazé ar cánti nai, gór iyanor mazé agun zole. Ehón moulovi sábor waz gorá dile ham nor, hótib sábor aní waz gorá dile ham nor, tobligor murubbi aníle ham nor, hótom fora dile, waz fora dile hono ham nor, ocánti íba zolate táke, ocánti íba no zoli keén goribo? One morotfua zodi onor hálotore zodi one firai no anon de óile, Allaye maiyafuar hálotore firai ainte dito no. One ze zaliyatir mazé zibon háçaiban, onor boure ar ek háto zaliyatit félai dibo Allah taala. Tóile duní zon zeto zaliyatir mazé cámil ói giyói, ar dui zonor kolbor bútore ar ki nai de, cánti nai. Tóile mosala iyanor somadan ar nai. Mosala iyanor somadan tuaito saile age añáttu nizottú ki ói za foribo? Foriskar ói za foribo. Allah taala kudurotor maiddome maiyafuar dilor mazé rohóm dhukai di maiyafuare gunáttu Allah taala hefazot formaibo, alhamdulillah. Etolla hoó de mere muhtaram dustó buzurgo, Sair nombor or mazé óile zoban darazi maiyafuain, zoban darazi maiyafuain, zoban tezi maiyafuain. Ó fordanocin ma boin ókkol, onor cámir hotodin foijjonto hédmot or mazé cámil óiyo, onor cámir hotodin hédmot goijjó, cámir hotodin muhabbot ador doya faiyo, onor zobanottún zodi cámire hoctó dódde óile, cámiye onore muhabbotor nozore saire kessú no hoó deri. Onore hésarot tolat de tolla, onor cámiye onore zobanottún dóra hotá no hoór, onor hotá maincór górot zaiyóre no buzar deri, onor hotá maincór górot zaiyóre, onor hotá loiyóre gibot no gorér deri, onor bonnai no gorér deri, kintu onor zobanottún tezi hotá bair gorónor harone onor cámir kolbor bútore oin zoler de honikka no zanileyo, Allah pak Robbul Alamin zane. E hotálla onor nam zena gorí maiyafua. Dui nombor or mazé onor somosto amol beggún batel ói zaibo. Hó nombor giyé ziya? Fañs nombor or mazé óile har wokto mot magne wali aurati. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fordanocin ma boin ókkol, añí edde onor góror mazé maiyafuain de hotáye hotáye mot mage né naki no mage? Allah hoó de, "La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Allar hukum ayon sára ek kodom samne yó bari faittí no, ek kodom ficcá yó bari faittí no. Allah taala kudurotor maddome zetukkun foijjonto thaim funai no de, Hozrot Azrail aláihis salatu wassalam onore 1 sekend age loi zai faittó no, 1 sekend fore loi zai faittó no. Allar hukum zetukkunor mazé wake óiye, totukkunor mazé onor niccác bondo gorí felaibo. Allah taalar fosóndo onuzai onore zetodin hayat dito mone hoó, etodin hayat diye, zetodinor mazé onore loi zaibolla mone hoó, etodinor mazé loi zaibo. One zodi age age mot magon de óile, Allama Ashraf Ali Thanvi rahimahullahu taala alaihi formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, zara hotáye hotáye mot magito laiggó, añáre ekka mari felaito na, añáttun ar gom no lager, añáre ekka liyo goi. En hoiyóre mot mager de óile manúic íbattún bóle dusara bar iman ana foribo, nauzubillah. Kiyá? Allar hilkiyotor uore manúic íba goddari deháiye, Allaye íbare hayat diye diyon, íbattú fosóndo no lager. Allar hukumor zodi honikkattú fosóndo no lager de óile, hoto manúic íbar imanot dhakka dibo, nauzubillah. Etolla hoó de, ze góror mazé maiyafuain de hotáye hotáye mot magibo, fua uggwáttu beci beram ói giyé, dukkór hotá, ebbere duniyattú ekka lañre mari félase na, zamaire cikissá goitté hoile no gore, zamaire cúndor gorí háiddo dito hoile no de, kessú no gore, Allah, añáre kiyólla banaiyé de, añáre ekka liya goiccé na. En hoiyóre monor mazé dukkó prokac goríyore zodi mot mage de óile, hoó de yián ekkán beci dhoóñr guná, hoó de maiyafua íba óiye zena gorí maiyafua, nauzubillah. Hotáye hotáye mot mage de óile, zamai loiyóre bou loi hozi óibo naki no óibo? Uzure hoiyé de ki, hotáye hotáye mot magile hoó de imanot de dhakka der buli. Hoó de tui zobanottú 24 gónta mot ká magos le, ebar sijja der bole maramari cúru ói giyé. Maramari zettu cúru ói giyé, zamai bou zettu hoziya cúru ói giyé, zamair monnan hoóñkke giyé hontó ebar? Baire giyé. Ó boin, góror mazé aijja 17 bosór, 18 bosór zibon hárai de, ebar honodin ken ke hoó de zobanottú ekka cúndor hotá no, cúdu mot mage de, mot mage de, íba hoó de, touba tillah, mot ken mage, añí ebbe hayatot no magi mot. Tóile zenar rasta kúle né, rasta asé? Etolla hoó de, ó maiyafua, tor harone zodi zamaiye zodi bar kúle zenar rastar mazé muk diye de óile, tui maiyafua ek nombor mazé zena gorí maiyafua. Hó kisim giyé diya? Ji? Fañs kisimma. Só kisimma óile cámir naforman goróya maiyafua. Kitab ola formadde ze fañs kisim boyan gora giyé, e fañs kisim zodi hono maiyafuar bútore zodi hono somazor mazé fañs kisimma ola maiyafuain zodi táke de óile, maiyafua íbar cámir dilor mazé automatically hoctó ai zaiboi. E maiyafua íbare cámir naforman maiyafua buli hoó. E fañs kisim zodi maiyafua íbar bútore táke de óile, hoó de first class ek nombor, ebbe nombor faiye, maiyafua íba cámir ki gorar mazé? Naformani gorar mazé. Etolla mera muhtaram dosto buzurgo, e fañs kisimma, só kisimma maiyafuain zodi onor góror bútore bouttú táke de óile, só kisimma alamot onor góror bouttú táke de óile, boinottú táke de óile, mattú táke de óile, onor góror dháke táke de óile, somazor mazé, bolokor mazé táke de óile, mera muhtaram dosto buzurgo, e só kisimma maiyafuain zena gorí maiyafuain. E só kisimma maiyafuainor harone somazor mazé zena am ói zaibo, mera muhtaram dosto buzurgo. Só kisimma maiyafuainor harone oliye goliye zenar guná supply ói zaibo. Bot gasor saya zendilla supply ói zagói. E somosto kisimma maiyafuain inar harone somaz mazé guná sábrai zaiboi. Ó fordanocin ma boináin ol, one zodi e gunar mazé cámil tákon de óile, zenar gunar mazé cámil tákon de óile, Allah taala kiyamotor maçor din ze morotfua loi zenar mazé cámil táikko, e morotfua ibar zibbaganore bóle meçit bazer de dur gorí lamba gorí dibo. Há ma, one ze zena goijjó, onor hañdor mazé e morotfuar zibbaganore bóle Allah taala onor hañdot tuli dibo, nauzubillah. Kiyamotor maçor din ze somosto maiyafua najaiz torika loiyóre maiyafua morotfua zenar mazé cámil óiye, maf no sa, touba no gore, dura no há, fiça no há, bet no há, córiyotor mazé zenar mosolar sasti zendilla asé, endilla zodi no há de óile, kiyamotor maçor dine maiyafua ibare bóle morotfua ibar zibba iyanore hañdot loiyóre kiyamotor maçor mazé añçaibo. Ó duniyar musolman ol, aijja somazor mazé ekkán guná goijjé de óile, ze guná iyan zodi manúcor samne prokac ói de óile, manúcor samne keéngorí sók deháiyum en hoiyóre, ek kemfottún ar óiyore ar ek kemfor mazé zari goré náki no zari goré? Ekkán guná maincór muúntu zahér óiye de tolla, dec ekkán felaiyóre sóke hane zeddúr deké, e decor mazé zar goré náki no zar goré? Kemfo sáriyoré Sittang golor goré náki no golor goré? Kemfo sáriyoré Haccó Bazar golor goré náki no golor goré? Aijja e dóne duniyar ekká gorí cóndoijjolla ettóttor gunar mazé cámil ói nizor dec hána ói zargói, nizor woton hána ói zargói, nizor somaz hána ói zargói de yián bordac gorí no farir. Kiyamotor maçor din ek farar manúc no, ek dhoilla manúc no, ek zat manúc no, duniyar mazé zeto dhoilla zat ókkol Allah taala foida goijjé, somosto zat beggúnor samne onore beizzoti goríbo de yián one keéngorí bordac goró? Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ol, ayat donor moksodore zodi hásil goráibolla sai de óile, ayat done zodi asol moksod foijjonto foóñsibolla sai de óile, ayat donottún somazor mazé ze gunágan beci matá fuçá diyóre uçér, ze gunágan burar bútore fa zar, gurar bútore fa zar, zuanor bútore fa zar, maiyafuaindor bútore fa zar, morotfuaindor bútore fa zar, hár uggwá manúc basi no farer, e guná yíanottún ayat donottún basi táka foribo. E guná yíanor nam óilde zenar guná. Kiyór guná ze? Hoóidde misá hotár dhíka lager né de honó? Onor bazaror sairó háttú gór asé de eriya, beggín ki biyafá bebsayi ni? Hon asé? Óile noóile dui ek gór tákit fare. Buijjó né ze? Beggín ki sur niki? Noóile dui ekzon sur tákit fare. Fura Kutufalong mili ki beggín sur né? Beggín dhahait né? Dui ekzon. Kintu zenar gunar zodi one gór gór talac gorí son, ítar ufor mazé zedún morotfuain asé, fottíggua morotfua, fottík din górottú neille de óile, zenar gunar mazé cámil óiye náki no? Hone ki na, zire nakcui hoitté na, aijja din mazé guná no gorí fare. Tomtomot uiththé eçé guná, CNG-t uiththé eçé guná. Hoto no kene no saibo, Allah en akorcon dhukai diye. Etolla kitabor mazé maiyafuaindore tetoi di mesal di, ki di mesal di? Tetoi dekíle ze manúc ókkol recca rakí no fare, yá yó Allah taala morotfuaindore ekkán takot diye recca wala banaiye, tetoir moto maiyafuaindore Allah taala kissú takot di diye, ere zedún horgat dibo da, muúntu boiccé hoile Allah diye niyamot keéngorí no sa zaitam, en hoire soke sai táke náki no táke ze? Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ol, maiyafuaindor gunattún, maiyafuaindor fetnattún ehón solodde manúc basi faredde endilla honó manúc nai. Moulovi sáb, moulovi sáb, ó no, maincé honó dekér na, abar wazor mazé moulovi sáb engorí hoór, ibe itikke sai táke de hoóre moulovi sáb dhakke fat óiye sai, ibe sai táke de. Dhakke fat óiye sai, engorí sai, ibe ek nozor gura gere kene kene sai fare. Fissá saá de morotfuainde, fissá firi saá de, añçi zana. Beçainde to corom asé, ítara fissá firi no saá. Morotfua e muún dhekké sai diba, sai no de, abar matá uza bang gorí fissá firi rabba saá. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, zenar gunattú basi faredde endilla honó gór nai de, añí kosom gorí hoitté, kosom gorí hoitté. Ki mitar ma maiyafuain táke de óile maiyafuain ó górottú bair óiye de óile beforda ói, hámaha gunar mazé cámil. Hode íba no saá, íba no saile íbare saá de. Allar nobir hádis onuzayi íba no sar, kintu hare sar? Íbare sar. Hode etolla maiyafua íba zenar gunar mazé cámil. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ayat donor asol moksod zodi hásil goitto saidde óile, dui nombor mazé ziyán amfam guná giyói, zenar gunattún ayat donottún basi táka foribo. Tóile abar buzí tákile hon, asol moksod zodi añára hásil goitto saidde óile, monzile moksod foijjonto foóñsi tákidde óile, hoán gunattú basi táka foribo, hoán amol añárar bútore fa foribo. Tinnán amol. Ek nombor ki ze? Fora giyé de. Só nombor, sót nombor goillí re, eçé át nombor ziyán asé, yián fora giyé. Abar nizor hálotore nize ki gorí felon? Faldai felon. Monot uiththé niya? Nizor hálotore nize faldai felon, Allaye gair koumor hálotore ki di felaibo? Faldai dibo. Tóile yián ekkán asól moksod foijjonto foóñsibar target. Dui nombor ki ze, somajor mazé ze gunáre dhoóñr guná buli hoór, e dhoóñr gunáttú basi tákon. Dhoóñr guná, enar nam ki nam ze? Zenar guná, zenar guná. E honikka basi no fare de, Allaye ere bútore keénla akorcon di raikké. Etolla ere bútore fozilot asé, keén fozilot? Hoto uggwá maiyafuwa rastattú áñçi zargói, rastattú áñçi zargói de ere uggwá nozor aiyé. Allar nobi formadde, hóde nozor íba zodi engori cúçaile felai de óile, manúic íbar zindigi sógira guná maf ói giyé, alhamdulillah. Só ya hoçé ki raikké kotá, gura mikká hamor mazé, íba hoto dhoilla sógira gunar mazé cámil óiye, Allah beggún ek muhurtor mazé maf gorí diye, alhamdulillah. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu formar, "Ya Rosulallah, añí zodi nozor di de óile, arekbar nozor di otóba nozor íba dekáir, nozor íba zodi ke sai táki de óile keén óibo? Nozor zibá diyé íba zodi lagatar rakí di de óile keén óibo? Manúic to nozoror gunáttun basi no fare, ek nozor diyóre arek nozor dibare, diya fore." Allar nobi formadde, "Ali, fa inna laka nazratal ula wa laisa laka nazratas saniya." Ó Ali, one foila nozor saiba, erfore sók firai felaiba, dusara nozor diyo de óile, Allah taala kiyamotor maçor din cícare hóraiyóre manúic íbar sókor mazé felai dibo, nauzubillah. Cúdu mombattir uggwá fúça foredde, hoto boro thúañ uçí giyói, edin ar hazar no zar, thúañ uiththé de tolla ar hazar no zar. Mombattir fúça foitte de, thúañ uçí giyói, hodún hosto far. Ar kiyamotor maçor din endilla begana narir mikká saá de óile, najaiz torika loiyóre, endilla ki hoó de bera hát diye de óile, zoli hát diye de óile, maiyafuain de betailla cómoi ba hostor maiddome kemfor mazé gusól goredde eçe, ratiya gúm zadde eçe miya bibi, ar ekzone zai zodi berat hát diyóre hosto gorí zodi endilla najaiz torika loi saá de óile, kiyamotor maçor din bóle sókinore Allah taala mombatti hórai dibo de no, ekebare cícare gorom gorí hóraiyóre manúic inor sókot dhali dibo, nauzubillah min zalik. Keéngorí bordasto goríba? Hoó de sókor mazé dhali dile sók hána dibo, mori zaibo diri. Bordasto na, kiyamotor maçor din moramori nai ar. Ziba ekbar moijjé, íba ar moitto no. Keén óibo? ثم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one mone gorídde, fiça háidde óile, uggwá betor bari háidde óile, foila bari háiyore besud ói zagói. Erfore mare din ar buza no za. Age wa ganat gola biccor mazé bóle beci hora gorí uggwá bari de, naijjel gas dóraiyore. Ín ói nize beci hora gorí hoggwá bóle bari de. Ín ore ki ki bari hoó, naijjel gas dórai uggwá mare bóle de. Buijjó né ze ganat gola biccor uggwá mare. Te ere mare de ere bóle foila bari iba hoitó ar iba añí hoó de iriba. Hoó de foila bari maijjé de iba to besud ói giyé ar hoó maijjé kessú hoi no fari. Misá hotá hoile uggwá, hotá hoile uggwá. Motamot hodún maincóre dhoóñr gorí maredde óile ba eén zaga asé, ze zaga loi uggwá bari maijjé de óile fura ga ga ura ki ói zagói, besud ói zagói. Rok loiyóre foredde óile. Funsai maijjé, funor mangula diniwa besud ói giyé endilla asé. Tóile ar maredde óile to ki no fa, hóbor no fa. Kintu kiyamotor maçor dine eén mara maribo, mere muhtarom dustó buzurgó. Añí edde onore maitte maitte nizor córilor samra zodi nosto ói giyé de óile, sam zodi ki ói giyé de óile, besud ói giyé de óile, ثم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar Kuranor ek ek ayatore one zodi gobecona goró, sinta goró, añí edde one honodin duniyar mazé zenar gunar mazé camil ói no faijjum. Kiyamotor maçor dinor mara iba hondilla óibo hoitó faro né? Samra zodi nosto ói giyé de óile, siri fari giyé de óile, manúic iba ar besud ói giyé de óile, buzi no faribo bóle. Kiyamotor maçor dinor mara iba zeno ibar gar mazé lage fán. ثم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Samra yián kúliyore arekkán samrar bebosta goribo. Zeno manúicore zeto bari mare, eto bari buzi fare fán, eto bari duk fa fán. Samra fari giyé de óile, besud ói giyé de óile buzi no faribo. Notun notun samra faldai di diyore manúic ibare marat tákibo, manúic iba zeno notun marer de yián iba buzit fare. Allah taala notun abar samra faldai dibo, to manúic ibare moot no dibo, 70 gos lohar fitolor endilla nok diyore, agunor nok diyore, endilla 70,000 gos, 70 gos hemmikka dhukái, abar tulibó, hoóde manúic íba táibo né? Ó, manúic íba moitto no, zibá ekbar moijjé íba abar moitto no, kiyamotor maçor din idún toziya dibo de, toó no moribó. Zendilla duniyair mazé aññí edde uggwá manúic zodi hostot foijjé de óile, ó Allah, añár bafar ekká mari félaiso na, ó Allah, añár bafar sói no faredde, añár maar sói no faredde, Allah, ekká duniyaittú entekal formaso na. En hoiyóre bout ki hótma nam fora de asé ekká huzur, ekká aññí munajat goró na, ar bordac no óiye, añár baf beci hosto fadde, ekká munajat tunajat gorí ekká Allah duagan kobul goille, Allah sóoro boro loi zaiboi. En hoiyóre hótom fora de na ki no de hodún e? Kintu kiyamotor maçor din en mara maribo, sasti endilla dibo. Eçe abar moramori nai, eçe abar ocánti ói nai. Añáre mari keno felar en hoiyóre one dorhasto goribar hono suzuk nai. Onore zetóttin foijjonto Allar hukum tákibo, totókkun foijjonto feresta ókkole, azabor feresta ókkole sasti diyat tákibo. One honodin, honodin no moriba. Tóile no moredde óile, fiçai dedde óile, dukó faidde óile, ekka ekka ocánti lagibo ki beci ocánti lagibo ze? Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, fordanocin maa boinain, e zenar gunattú zodi añára basi tákidde óile, Allah taala aññí eddonor asol moksod ziyan asé, iyanore kamel goribo, alhamdulillah. Hon ki ziya? Gom zani ainno to hono? Céc gori dim, ekkán asé. Añárar asol moksod foijjonto añára foóñsite saidde óile, añárattún tinnán jinisore ki diya foribo? Samne diya foribo. E duiyan fai giyé, ek nombor ki faiyé ze? Nizor halotoré falla foribo. Tóile Allah gair komol halotoré falla dibo. Dui nombor ki ze? Ziyán beci dhoóñr guná, am guná hoór, yar research gorí zehetu zenar guná faiyé, boigyanik ókkole, elómdar ókkole, zenar gunáttú añárattú basi táka foribo. Zenar guná basite mone hoile, zenar gunáttú basaite mone hoódde óile, sóki simma maiyafuaindóre añárattú senior ítarare suza gora foribo age. Erfore tin nombor, mane muhtaram dustó buzurgo, Allah duniyair mazé musolman ókkolore, imandar ókkolore imani takot donor fore, imanor doulot donor fore, Allah taala en kissú ebadot ókkol diye, ze ebadotor nam óilde foroz ebadot. Namaz foron, hoj goron, ruza rakon, zakat don, endilla biyaraimma manúic egana gusti ítarare iyadot goitto zon, saito zon, manúic uggwá mori zargói de óile, háito roito no fadde óile, íbare sohojogita goron, bifodot foijje de óile íbare uddar goron. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zoto dhoilla ebadot ókkol asé, foroz ebadot, ere bútore ekkán ebadotor nam óilde namaz. Ere bútore iman anonor fore zedún foroz ebadot asé, somosto foroz ebadotor bútore dami ebadotor nam óilde namaz. E namaz somporke aññí eddonottú beggúnottú zana asé. Kiyamotor maçor din añárattún hojor suwab nai, umrar suwab nai, sohojogita goronor suwab nai, manúicore modot goronor suwab nai, manúicore muhabbot goronor suwab nai, zakator suwab nai, sodkar suwab nai. Namaz zodi foriskar táke de óile, Allah hoibo de bad baki ebadot beggúnor mazé right sinno de fela, subhanallah. Ar zodi ibattú ruzar ebadot asé, hojor ebadot asé, umrar ebadot asé, sodkar ebadot asé, sohojogita goronor ebadot asé, gorib miskin ókkolore sahajita goronor ebadot asé, hono ebadotottún homti nai. Kintu namaz zehetu oforiskar, Allah hoibo de óilo, feresta, ibar amolnamar mazé ekká koros sinno de felo, nauzubillah. Somosto ebadot beggún takotor foreyó namaz susto nai de, tolla manúic ibare osusto banai de fele. Ar somosto ebadot no takotor foreyó namaz susto asé de, tolla Allah taala ibare susto banai diye né naki no de? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, namazor maddome zodi hono manúic zodi Allar hañse asroy lodde óile, Allar hañse sohojogita saádde óile, Allar wada manúic ibare aziya no óileyo, háilla no óileyo, e macot no óileyo, agami macot óileyo, Allah taala manúic ibare hono dháke modot goribo de goribo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, Allar nobir samne zaiyóre zette sahabaye keram ókkole fusár goijje, "Ya Rasulallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." One no hoiyó de, Allah taala Kurane Karimor modde formaiye, namaz foijje de óile somosto háraf hazottún manúic ibare hefazot formaibo. Ya Rasulallah, omuk manúic iba namaz fore kintu suriyo gore, namaz fore, namazo sari no de, suriyo sari no de. Allar nobi formadde, manúic ibar namaze ekdin na ekdin surire sarai felaibo, alhamdulillah. Arekbar nanor ze hoito nomaz sáribo, hoito suri sáribo. Hotodin fore deha zar manúic íba bóle suri sári diye, alhamdulillah. Yá mere muhtaram dustó buzurgó, manúic zoto boro háraf óibo, yaba bebsayi óilo, gazakur óilo, modkur óilo, sur óilo, dhahait óilo, zulumkari óilo, naposonদ gore de manúic óilo, manúicor hoctó de manúic óilo, íba zodi mosjidor maze nomaz no sáre de óile, manúic íbattún zodi nomaz fakka táke de óile, ó fordanocin maa boináin, one monot rakiba, íba ekdin na ekdin Allaye fosonদ gore de bonda boni zaibo, alhamdulillah. Allaye nomazor bútore endilla ekkán takot, cokti Allah dhukai di raikké. Sur goródde óile surittún cancel goraibo, dhahañti goródde óile dhahañtittú cancel goraibo, zulum goródde óile zulumottú cancel goraibo, hingsa gorí bondo goródde óile hingsattú cancel gorai. Allaye ekdin ekdin wujudot ani nek manúic, nek bonda banai, nomazor usilai Allah manúic íbar somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Etolla añí de onor moksod zodi monzil foijjonto foóñsibolla sai de óile, tin nombor amol, iman anonor fore zoto ebadot asé, somosto ebadotor bútore sobsaite dami ebadot nomaz. Ze nomaz somporke Allar nobir entekalor somoi foijjonto Allar nobi zobanottún bair goijjé, "As-salat, as-salat, as-salat." Ó duniyar musolman ól, Arkanor musolman ól, azinna binna toblig wala tobligot hañder, madrasa wala madrasat hañder, mujahidin ókkol mujahidor moidanor maze hañder. Añí de one 24 gonta Allaré hoir, Allah, ar gulamiyotor zindigir maze hotodin tákiyum Allah? Ar Arkanor zominot zaiyóre kom az kom duwa duwa sójidar malik óile banai do na. Mere muhtaram dustó buzurgó, eto boro boro tuangor manúic ól, decot táki de ukkatagiri goijjé de manúic ól, sekretari goijjé de manúic ól, appuangiri goijjé de manúic ól, dui talar maze gúm gille manúic ól, bilding góror maze gúm gille manúic ól, honodin bazarot zaiyóre bazar gora no fore. Ailla fuain ókkol, mozuri fuain ókkole bazar gorí gorí góror maze ainné. Honodin fóto uthá no fore de manúic ól, honodin roidor mikká sá no fore de manúic ól. Aijja kemfor zominor maze aiyóre, íbar ukkatagiri hoçé giyói, íbar sekretarigiri hoçé giyói, íbar endilla eto boro powerful, cokticali manúic power hoçé giyói. Beggúnottún ek soman óiyore goribor moto zibon hára gorer na naki no gorer? Ó duniyar musolman ól, añí de onor bútore gairot táke de óile, añí de onor moksod ziyán asé, yián hásil goríbolla, añí de onottún zeto amol dahái di, e amol onuzai zibon sala foribo naki no foribo? Namazor maiddome zodi añí de onor moksodore zodi hásil goitto sai de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, Arkanor zominor muhabbot zodi onor kolbor maze táke de óile, ó Arkanor íba zaille óile ók, aille óile ók, bazaror maze fuana mas beser de fuana masor duainna óile ók, suari beser de suarir duainna óile ók, zoto dhoilla bebsayi asé, cák beser de cák besonor malik óile ók, íba madrasar maze fonná forar de manúic óile ók, moktobor maze fonná forar de manúic óile ók, tobligor maze haz gorer de mehénnotor sáti óile ók, bodduainna malik óile ók, zeto dhoilla manúic asé, añí de onottún kolbor maze namazor muhabbot hoó de yiánore joma foribo. Añí de one beggún goillam, fañs wokto namaz tán no foillam, Allar Kuranor wada onuzai onor dilor maze Arkanor zominor muhabbot nai. Zehetu Arkanor zomin fonnan beggúnottú moksod, nizor zomin no táke de óile kurma ful háliyo gom no lagibo. Ere eto boro boro ofis bandiyóre ofisar kuwalailiyo gom no lagibo. Boro boro muhaddisin ekram ókkolottún, muftiyan ekram ókkolottún dilor maze cánti no lagibo. Arkanor zominot zaiyóre zetodin foijjonto mosjid madrasa ín zetodin taza gorí no fare, ó Arkanor musolman, dil báñga musolman ól, Arkanor zominot zaiyóre nizor bíçar maze zotodin foijjonto abar hókumot salai no fari, zimmadari gorí no fari, totodin foijjonto onor cánti ere nai. Onor cánti zodi one faito son de óile, Allah taala ze moksod hásil óibolla rasta dehái diye, ín añí de onottún beggúnottú mani za foribo. Ere bútore céc nombor moksod hásil óibolla ze amollan dehái diye, amollanor nam óilde namaz. Azan donor fore mosjide Belalor modde saire cúdu dui hátar, tin hátar manúic, ar bazaror modde saire furaiya manúic. Arkanor musolman ól, añí edde onor moksod hásil gorí no faijjum de yíanor dolil. Zoto hás tákok na keno, zendilla musibot tákibo tákok, hás tákibo tákok, mere muhtaram dustó buzurg, asol moksod zodi hásil goríbolla saidde óile fordanocin ma boinain ól, musolmanor morotfuaindolla nomazor sobsaite afzol ebadot óilde nomaz. Hozrot Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu Allar nobittún sual goijjé, "Ya Rasulallah, ayyul a'mali afdal?" Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu li waqtiha." Thaim moto nomaz foron, morotfuaindor thaim óilde azan foronor fore fore gorottún ozu banai faille faijja, noóile mosjidor maze ozu banaiyóre, mosjidor bútore góliyóre jomator sáte nomaz foron. Ar maiyafuaindor afzol ebadot nomaz, thaim moto nomaz óilde, morot maiyafuainde maikor awaz foronor fore fore nizor tal basana sóngot de beggúnore ek dhákot rakí, hoór bou fuziyan zun asé beggúnore ek dhákot rakí, age zodi nomaz foribálla dilor maze torof táke de óile, ó maiyafua, one ebadotor bútore sobsaite dami ebadot onor bútore fagiyé. Ó morotfua, sobsaite dami ebadotor muhabbot onor bútore fagiyé. Onor somajor bútore hono ek femili zodi endilla nomazor foti muhabbot wala boni giyé de óile, ekzonor deha deha arek gór nomazi bonibo, ek farar deha deha arek bolok, ek bolokor deha deha arek fara. Endilla zodi añí edde one zodi nomazor muhabbot wala boni giyé de óile, Allah taala añí edde onor moksodore hámaha, hámaha fura goribo, alhamdulillah. Yahudi Kiristan ókkole sairó dhákottu sibi dóijje de no dekón né? Ítara zane de musolman hodin jumar nomazor maze zendilla mosjid furaiya mosjidor maze nomaz foitto aiyé, endilla fañs wokto nomazor maze zetodin furaiya musolli deha no za, tarar kitabor maze leká asé, totodin musolman hodin kamiyabir rastat nai. Ítara zane, añára cúdu jumar din manúic háitta gorí, ar bad baki nomaz añárattún eto maf buli añára mone gorí. Ítara zane de, ze musolmanor maiyafua morotfua fañs wokto nomazor bútore cúkkurbar din jumar nomaz foitto de nile ehtemamor sáte mosjidot za, endilla zetodin foijjonto mosjidor maze fañs wokto nomazor maze furaiya manúic deha no za, hoto totodin musolman ki óito no? Kamiyabi óito no. Etolla tara añárar fisone, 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 fisone gúri, gúri, gúri házar házar manúic ókkolore Kiristan banai felaidde, añárattu hono hóbor nai. Temon Allah maf gorouk, añáre Kiristan banai felaiyé, nauzubillah. Añí nize no buijjum de añáre kengori Kiristan banai. Allah ítara eto takot diye, eto cokti diye. One no buziban de, onore kengori Kiristan banai de, kengori Yahudi banai de, ín one kéyal gori no fariban. One de namaz foitto zaiban, beggún goriban, oto no faiban, onore kengori Kiristan banai. Allah ítara eto cokti diye, eto kucol diye ítara. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, cómoi beci lamba ói zargói. Añí edde one zodi añárar asól moksod zodi añára hásol goitto saidde óile hoán jinisor malik bana foribo de, hoán jinis añárattu zani raká foribo de, tinnan. Ek nombor maze nizor hálotore foriborton gorí, añárattu Allar hañsé gair koumor hálotore foriborton gora saá foribo. Nizor hálot fallai didde óile Allah gair koumor hálotore ki dibo? Íne fotowa hone diye? Allaye diye. Abar hotá ín hone hoiye? Allaye hoiye. Dui nombor maze óile añára ziyán sobsaite somajor maze guná am ói giyé, bodda guná, bot gasor sáiyar moto sáf lagi giyé. Guná yíanottú añárattu ki táka foribo? Guná yían ki faidé de añára? Zenar guná. Ho kisimma maiyafuaindottú aiyé hoiyé de zenar guná? Só kisimma. Ín beggúnor góror maze maiyafuain asé to, sekin gorí sai. Tin nombor maze añárattún ki gora foribo ze? Namaz honodin sári di no faribo. Namazore kamel bábe fora foribo. Faijjum né inshallah? Ode huzur aijja fojor ottót ka? Fojor ottót maze zodi manúic mosjidot namaz foitto za, acá gorí de Allah Arkanor zominor malik banai dibo inshallah. Waz fora yián foroz na naki wajib? Mustahabi ekkán amol, hoito sunnot hoit fariba no, beci hoile. Ekkán mustahabi ekkán amol. Yiánor maze uggwá toca zaga di no fariba, kissú mahfilor maze dahá za de, gota hailla uçó óiye de mahfil. Buijjó né ze zaga di no fare. Furaiya, bere manúic furaiya. Kintu ei duún manúic zodi foroz namaz diyan, fojoror namaz iyan foroz buzí zodi mosjidot zaito, Allah ekka ekka kúci óito né, beci kúci óito né? Kintu añára waz mahfilor maze beggún duñri duñri aitté ei sai, fojoror namazor maze endilla ehtemamor sáte no zai. Nizor fuzi aindólla ai ruzgar gorón yián ekkán forozor bútore. Noóile bou bou aicá tákibo. Tui yián zainle foroz, namaz foron endilla foroz. Foroz yián loi duñra-duñri gorir, uán loi ki no gorir? Duñra-duñri no gorir. Yián mesal ki dike de, mane kurban no goru, tui ziyadde manúic. Kurban foroz na wajib? Ba, hono de. Zarattu wajib, ítaralla wajib ri. Kurban ki óde? Wajib óde. Kurban no goru to ki na, 810 zon ki, ekzone zuhuror nomaz, asar nomaz no fore. Kurban no goru, kurban dibolla ki dile wajibi amol. Kurban no goru to aijja zai sári din ki amol? Foroz amol. Duniyar modde ettú na bekuf insan ar táibo no. Ettú bekuf insan ar táibo. Wajibi amol na foroz amol ki gorí felar? Nosto gorí felar. Yá, yían dile mere muhtaram dustó buzurg. Allah taala añára beggúnore, fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuare, hás gorí añárar fordanocin maa boin ókkole ze sóki simma boyan goijjé, zará fúinne nize nize eslah óibolla cesta goríba. Iín onor bútore no táke de óile to bála hotá, alhamdulillah. Táke de óile firi aibar cesta goríba. Toubar doroza aijja na binna kúla asé. Bondar doroza bondo táke. Ek mac hísabor, sair mac hísabor doroza bondo táke naki no táke, ekটু raite óile? Amir sábor, tobligi zimmadar sábor, mufti sábor, muhaddis sábor doroza bondo naki no? Hodún rait óile bondo. Kintu Allah taalar doroza hámica kúla. Zetukkún sai Kuran modde Allah bondare maf gorí dibolla hámica toiyar asé, alhamdulillah. Allah añára beggúnore aijja ze tin kisimor harone añára nizor moksodore hásil gorí faijjum, tin kisim ín buzíyore añára amol goríbolla Allah taala toufik nosib formak, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ai Allah, gunahgar bonda, siyakar bodkar bonda, onor caki dorbarot hát tulli Allah. Ai Allah, meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogira guna, kobira guna maf gorí do Allah. Ai Allah, añárar ma baba, dada dadi, nana nani, egana gucthí ol zara duniyaittún kobor basinda boni giyé Allah. Allah, tará fottí ekar koborore jonnotor bagan banai do Allah. Ai Allah, janab Muhammad Hamid Hussain sáb sóho añára zara hát tulli Allah, ma nai, bab nai, dada dadi nai, nana nani nai, gór góri nai. Ai Allah, zara añí gura táki de, añára gura táki de, matattún zodi baluc sori giyé de óile, maya daraita uçiyóre futor mikká sai, mata uore balucor tole, balucor uore gorí dito. Ai Allah, saçattún façittún zodi lami giyé de óile mare than diyóre, saçar uore façir uore tuli dito, ma meçir maze táito no dito. Ai Allah, ma babe añáre boro banaito sai, thengor cúndoijja no sa, átor cúndoijja no sa. Ai Allah, maincór góre góre haz goijjé de, kiyalor hola biji giyé de, uor mikká uçí no faitto de, ma de baf. Ai Allah, fuain aindóre boro banaito sai, hodún hosto goijjé, manúic Allah di aye, kil aye, kúci aye, Allah. Maye zedún hosto goijjé, ekkán ekkán búzito sailé búzi no faijjó, Allah. Ai Allah, ma de baf zoto hóraf óibo, fuain aindóre zendilla guccá óibo. Are zodi fulice dóri loi giyé de óile, dhañdi loi giyé de óile, ar ma, ma no táke, baf, baf no táke, Allah. Ai Allah, ma zoto hóraf óibo, baf zoto hóraf óibo, are zodi rastar maze honókiye marer bóle, mar górot no táki de, babar górot no táki de, Allah. Ai Allah, bafor usilai aijja añára alem boni faijjí, maincé mufti dhaker, muhaddesore muhaddes dhaker, mufassirore mufassir dhaker, alemore alem dhaker, mastorore mastor dhaker, daktorore daktor dhaker, hedmazire hedmazi dhaker, saitmazire saitmazi dhaker, Allah. Ai Allah, amir sábore amir sáb dhaker, Allah. Rabbul Alamin, beggún ma babar mehénnotor usilai no ne, Allah. Ma baf añáre manúic banai diyóre sára din rat maçir bútore giyó ma. Edde bafe añáre duniyar maze cántir bisána bebosta gorí dil. Añárar ma edde bafe koboror bútore endilla cántir bisána faiye né no fa no zani Allah. Hái Allah, meherbani gorí añárar ma baba, dada dadi, nana nani, hór hóri, bái boin beggún zará koboror bacinda óinni. Allah, tarár koborore jannator bisánar bebosta gorí do Allah. Hái Allah, aijja zettu biyaram fori de, añár bafor koliza thík no tákito, oto duan guraito, noóile bodda thanali zai sikitsa gorí do de. Hái Allah, añár maye raite raibbar gúm no zaito, futore sói gorí tákito Allah. Hái Allah, ziyán ma edde baba, dada dadi, nana nani, en ekkán zagar maze zaiyóre foóñsoi. Ze zagar maze telifon no dóre, mobail no dóre, Allah, tiañr fusta no sole, gúc no sole, cúd no sole. Hái Allah, meherbani gorí añárar ma baba duno zonor koborore jannator bagan banai do Allah. Hái Allah, añára to kissú di no fari Allah, kissú dibar moto nai ma, koboror bútottu sai de kemon lager Allah. Koboror dháktun añçi de somot ma o fut kemon lager Allah, Allah. Ma koboror maze hon halotor maze asé no zani, baf koboror maze hon halotot asé no zani Allah. Hái Allah, janab Hamid Hosen báiyor Allah, waz forar usilai tarár ekkán gucthí, dada dadi, nana nani, tarár ekkán gucthí, zará kobor bacinda óinne, tarár koborore jannator bagan banai do Allah. Hái Allah, añárar fuaindóre Allah nekkar, dindar, forhezgar banai do Allah. Ar moronor fore añárar fuain zeno koborot zaiyóre tiañra dóriyóre Allah, sura Fatiha foribar zoggotaban banai do Allah. Hái Allah, añára zará át tulli zattu ma nai, baf nai, górot zaiyóre mare ma hoi kene dhakibo, ma asé de, baf asé de, górot zaiyóre mare ma hoi dhakibo, babare baf hoi dhakibo Allah. Allah, ma nai de ibare ma hoi dhakibo. Hotókkunor ma bafore Arkanor zominor maze 86 bosór foijjonto felai aiyí Allah. Hái Allah, cukkurbaror nomaz foronor fore mar dháke zaiyóre salam no dile dilor maze cánti no aito Allah. Dui Idor nomaz foronor fore Cobe Borat, Cobe Kodoror ratiya mar dháke no zaile dil no zuraito Allah. Ma ziyada tákile hoito to futai, tor bafor kobor ziyarot gorom sára gorot no ai. Hái Allah, 86 bosór foijjonto no mare dekí, no babore dekí, kobor foijjonto no dekí Allah. Arkanor zominor maze ma ki gorer, baf ki gorer, no zani Allah. Aijjar waz forar usilai ma babar koborore jannator tukra banai do Allah. Hái Allah, janab Hamid Hosen báiyor ze bacca Allah, ze waz fora kaim goijje, ibare nekkar, dindar, forhezgar banai diyo Allah. Dindar banai di, ma babar hédmot goróiya banai diyo Allah. Dine elomdar banai diyo Allah. Somazor maze hédmot goróiya banai diyo Allah. Ma babar sokor thánda banai diyo Allah. Bacca bor mar gunare maf gori diyo Allah. Hái Allah, tará zamai bou duizonor dormiyanor maze cánti nazil gori diyo Allah. Hái Allah, maikor awaz zeddúr foijjonto zar, hon maiya baba hát tulle Allah, feçor maze bacca asé no zani Allah, nekkar dindar banai diyo Allah. Hái Allah, halas óibar somot asaniyot nosib gori diyo Allah. Añárar bibi aindóre, maiya fuain ólore sizarottú hefazot formaiyo Allah. Hái Allah, hon maiya fua hát tulle zamaiye zalar no zani Allah. Ziyar waz forar usilai zamaire hedayot nosib gori diyo Allah. Ze maiya fuain bodzabani maincóre sul dai, maiya fuare hedayot nosib gori diyo Allah. Añárar maa baf zará duniyar maze ziyata asé, beggúnore cifaye kamila ajila nosib gorí diyo Allah. Hái Allah, añár maa ocustó, baf ocustó, añár maar dhike, bafor dhike, duniyar maze hoto maa de baf asé Allah, ziyán át tuilla beggúne. Aijjar waz forar maze onor loi touba gorí ar guná no goijjum, añárar maa bafor gunáre maf gorí diyo, ar biyaramottú cifaye kamila ajila nosib gorí diyo Allah. Allah, gulamiyotor zindigi ar hoto din táki? Arkanor zominor musolman ókkolottu zaga accíl né, gór accíl né, Allah. Hái Allah, duanot zai uggwá 150 tiya di naijjol kinile Arkanor zominor naijjol gasor mone dure Allah. Ar naijjol hone, hái Allah. Bazarot zai am kinile decor am gasor mone dure, ar am gasor am hone, hái Allah. Hái Allah, Sunali Arkan felaiyóre, kemfor zominor maze, gulamiyotor maze ar hoto din rakiba? Hoto cúndor cúndor cehara ala manúic, murubbi ol manúic, foicá ala beggún goribor góror maze goillí, hái Allah. Zibone ekbar óile Arkanor zominor maze zaiyóre dua dua sóidar malik banai do, Allah. Hái Allah, añárattu dilor maze muhabbot Mokka Modinar, duniyar Amerika, Kanada zominor noó, no Amerika, no London se Khulfat. ہمیں واسطہ مدینہ کر خدایا۔ Añárattu Amerikar muhabbot asé de no. Londonor, Japanor, Kanadar muhabbot no, añárar fuain din din zargói Allah. Hái Allah, kafer ólor rastare kúli diyo, onor Mokka Modinar rastare bondo gorí diyo, añárar guná no goijjum, añárar lai Mokka Modinar rastare asan gorí diyo Allah. Hái Allah, Mokka Modinat en uggwá fattór asé, ze fattór maze summa dibar mane mane maincór guná maf ói zagói, ya Allah. Manúic ól sára gór baraile añárattún holiza muzuri uçé Allah, añára hondilla zaiba? Arkanor musolmanore zibone ekbar óileyo Mokka Modina nosib gorí diyo Allah. Hái Allah, zominor maze zara cóhid ói giyé, tolobar dóijje, ostor dóijje, tarare kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Añára beggúnor dilor maze jihador tamannare mozbut gorí diyo Allah. Hái Allah, ace face zoto mosjid madrasa Allah, madrasa Belal Allah, Rahmaniya madrasa só zoto mosjid madrasa asé beggúnore kobul gorí lo Allah. E madrasare Allah dinor kendro hísabe kobul gorí lo Allah. Za za zorurot asé, onor gaibi hozanattú bebosta gorí diyo Allah. Ustad ókkolor mehénnot, muhtamim ókkolor mehénnot, satro ókkolor kucícore kobul gorí lo Allah. Ai Allah, e dini kendrore honodin Allah komzur no banaiyo, din din mozbut banai diyo Allah. Mosjid madrasa zodi, toblig zodi komzur ói zargói óile añárar fuaindor iman ó komzur ói zaibo Allah. Añárar jan diyore, mal diyore mozbut banai rakíbolla toufik nosib formaiyo Allah. Ai Allah, ze Kutub Alomor zedún maincé añárar awaz fúner, hát tuille maiya fua morot fua, beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Janab Hamid Hussain báiyor bái boinain, dada dadi, nana nani, egana gucthí Allah, beggún zara asé, fuain só Allah, góror gucthí, ace face, dane bane Allah, gucthí diya beggúnore jonnotor mehman banai lo Allah. Ibar hayator maze, rizikor maze borkot nosib gorí diyo Allah. Ibar din duniyai ahérator maze kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Añárar moksod ziyán asé yián fura óibolla ze tinnan corto diye, e corayot onuzai añárare amoldar banai diyo Allah. Añárar ustad ólor gunáre maf gorí diyo Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añárar duare kobul gorí lo Allah. Bangladecor sorkar só, fulic, BDR, army, RAB, APBn, fulic só, head mazi, side mazi, block mazi, gerami ól só, zara añárare bukor maze zaga diye Allah, tara beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí lo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.